Aqyawf jeq aqyawf maeqhu paw le dav kar le-eu. Tiqpov tur naeqlaf lawr aqduimaf. Yawqha navluf yurjeq bawr lawr khoer tiqpov tur naeqlaf lawr, nymrshawq gharduq aqduimaf nuima tiqjir taf nae guiqlanq tiqpov sharlar ma. Ghawqshaq gar bosav Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq mya haeq nymrshawq khawf tiqshawq ngaq ha ma haeq yuf gar nae ya tur-awr haeq yawmuiq par yamr jeq yawqjeq nav khoertav Aqda Miqyaer ngamaf mr dui jir ni iqnymr gar tov parlar-awr nae par jawr davlef laer ngamaf iqnymr laeqhmq luf ma. Iqnymr shawq ngamaf yamr yashar-eu yawqjeq nav khoertav nawq-anr laf lafkhoer naeq ma de. Sanqpaq Yeqsur Kali mirnae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqduimaf Yeqsur guirmaf jeq-or laer car nae jaceuq lar ma lawr. Yeqsur-euq guirmaf nar แข็งแรง ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนสิ แป๊บนึง โอเค Aqduimaf, teujeq lawr yawgav gav mirnae mirshawq yawgav gav mir-aq nawmaf-anr. Maqgav nya jir, ya maqgav nya-aer. Teumirnae aqdui ha Yeqsur-euq guirmaf mirnae-euq. Ok. Yeqsur-euq guirmaf jur, Yeqsur gharduq jur-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr, taqbi smr-ir-awr nae, ngaq-euq dawq-ir ngae, guirmaf-anr yawsheu ghae, yawqghaq navlar le-awr, yawsanr par yeurlar nae, Yeqsur-euq guirmaf jur, taqhaeq tersar narhaq, uqtaf maqpar-anr deuq, iqnan Kali ghaq mae, uqtaf maqpar-anr deuq, Sanqpaq jawrkhawf jawrlar, meuq-eu jeq-anr yamawr, laejae-awr guirdeuv-awr, Yeqsur-euq guirmaf jur, Yeqsur-euq ghaq-anr ghoe, yawqha-euq lar-awr-ir, yawqha ghaq-anr tawq-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, aqyawf-euq deuq bi, Miqyaer bi ur-eu lof-aer, yawmuiq paq-aer ur-aer, Yeqsur-euq guirmaf jur-awr, ghawqmyanr maqya deuq-awr, iqnan yadeuq cae cae-awr, iqshawq ghaqler-eu mae. Yaqler-eu yawqha dawqtawvluf, zuir khof miqlar mae. Sanqpaq Yeqsur nae tiqkawv aqmyanluf ya ur-eu mae. Ok. Aqduimaf smq kawv keuv car keuv beuq-awr. Teumirnae-eu, mirnan saqlawr dovnae-euq maeqlar-euq gar nawmaf ya car gar ngar gaq-ir le. Ngar maqjawr khawf ni, nawmaf car nya, nawmaf car nya lar-eu ngaq-anr teu nar maqcar nya siq. Nar mirnae, aerkhawf ni jeq maqngar lawr, aqsur-aq maqcar nya laer-euq aqdui ha tiqpov par car lar maqsiq. Mirnae, aqsur-aq haqmae laer maqbaf nga naeq lawr, laer baf nga naeq laf de. Ok, dovmar tiqpov par car lar maqsiq ma-iq. Yeqsur-euq guirmaf jur, Yeqsur gharduq jur-awr, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr, taqbi smr-ir-awr nae, meuq-eu dawq-ir ngae, ngamaf mirnae, tiqnan-aq aqdui ha shuir uq khoer ya lafler mae lawr. Aqmeq ma laq yawqha navluf. Teumirnae aqdui ha nuima jov ngaer ni bijawr mawf nya lawr tiqkhaeq. Yawqha yawqha nuima aqnymr shawq aqyur ghae nya laer lawr. Teumirnae yawqha nuima tser mr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar nar, tiqpov jov ngaer ni bijawr mawf nya lawr. Miqyaer bi narhaq mawf, Miqyaer-anr tersar bi narhaq mawf nya lawr. Ghawqmya ghaq nymrca pov Jarlif jawrle-euq heu, irkanr paw gardzaq garkawv jav-a laf, maqngeur nar noeqshaq jeq jav-a laf, aqdui ha yawqjeq navluf Miqyaer-anr aqlaf lafkhoer anaeq kar-eu lawr. Teumirnae Miqyaer-anr anaeq ngae tiqjawr aqdui ha nuijan ya anr nae, Miqyaer-aq yawqjeq navluf janrnaeq nya mae laer aqdui ha yajan mae lawr. Khoermirnae aqdui ha yawqha yawqha-euq gharduq guiqlanq shar caw ma lawr. Haleluya. Miqyaer nawq-anr aqjeq laer ngaeqnaeq laf nya laer yawmuiq paq bi narhaq mawf nya lawr. Ghawqshaq shaq-aer ghae-eu nuima, noeqshaq-eu jeq nuima, nawr yawqghaq navluf gar jawr-eu deuq, nawr yurdzae jir naeq-awr Miqyaer-or, ghawqmya pov nawr yaerbof yaerdawq jawrle ma laer aer-eu, naef saqdaq yawqha nyaeftaeq taq-awr nae, maqbi oeni jawr ngae Miqyaer-or, aqyawf ha ngar-aq Miqyaer zaqma, Miqyaer yawqjeq navluf ghaqler jir lof ngar khawfni ghaqler ma laer aernaeq oe lof-aer aqyawf ha gharduq khawfni noeqtmq jeq jav lar-awr nae, naef saqdaq deuvghaq nyani nawr pawsheuq naeq laer shir-awr, guiqlanq ma te, guiqlanq ma te, yawqghaq navluf gharduq Miqyaer-or, guiqlanq ma, guiqlanq ma. Nymrshawq aqma-euq yawbui-anr guiqlanq sharcaw lar ma lawr. Aertaq lof-aer keuvlar-euq duidui-eu mirnae nyiq siq paqlar-anr lawr, ghawqmya ghaq oe laer noeqtsaev taq lof-aer Miqyaer-or keuvlar ngae, naef saqdaq yawqha-euq yawqtser yumq-anr nae gardzaq garkawv bidov lar maqaer, maqngeur nar, ghawqshaq shaq-aer ghae, khoerjeq yamr-ir, heujeq yamr-ir ngaq jeq laer yagaq lar mae tiqjawr, aqyawf ha khoerdeuq-anr byaerdzae ya-awr nae, nawq jawrgar oe nyani, nawq aqyawf ha-anr nuima toeqciv naeq lawr. Miqyaer te, khoermirnae aqdui ha tiqkawv lof-aer tersaqlaq lawr guiqlanq shar lar ma lawr. Miqyaer-or, guiqlanq ma, guiqlanq ma te. Miqyaer-or, aqyawf siqdaq lar-awr gharduq, yaerdawq kawq-anr aqma yawbui baq-awr nae taq nar, Miqyaer-or, yawqha yawqha-anr irkeuv lar-awr jawrni siq-awr maqsiq-awr, oe-awr tiqjawr, aqyawf gar yawqha yawqjir yawqha gardzaq garkawv yawqha-aer, nuisar jeq-eu ircuf-eu yawqha jeq-eu lar-awr, yawqha jeq-eu garkawv maqcaer-aq Miqyaer kuqjir nae, sar-eu yawqha nawq-eu garkawv maqcaer ma, Miqyaer-or, Yeqsur jawrluf, Yeqsur jawrluf, Miqyaer-or, yawqghaq navluf yaer-eu gharduq, yawqha sar-eu yawqha nar kharcaer tavni khawf-ir nae, nawr jawrnae sheuq-eu lafsawq lawr, guiqlanq, guiqlanq, haleluya, Miqyaer-or, ngar ha ghawqdov dov nya taef ma bi tiq dov-aq lawr mae de, teumirnae, yawqha nawr jawrnae par sheuq-eu lafsawq lawr, Sanqpaq Yeqsur jawrnae guiqlanq shar ma. Jaceuq-anr mae laer shar-eu tiqdeuq par jaceuq-anr mae. Ngeur mae Miqyaer-or, nawr-aq baoq huiq-eu Miqyaer mae. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Ngaq ha nawq-anr car-eu jaceuq-eu, Miqyaer-or, ngaqma-euq gharduq-aq nuikhanr shir duidui laer ghaq yalar laer Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nymrshawq khawfni ngaqma gardeuv lar uir-awr nae nawq-anr car-eu jaceuq ngae maqaer, Miqyaer-or, ngaq ha nuima tmq yawq ni ghae-awr nae laqkhaq caer tavni ghae-awr nae Miqyaer-or, ngaq ha tiqkawv lof-aer nawq-eu yaerbof yaerdawq dzawgeuf yurgeuf lar-eu ma. Miqyaer-or, nymrshawq khawfni saqlor ardzae gharduq khawfni nawr aqyawf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf siq lawq. Ngaqma gardeuv jawr nae dzawgeuf gharduq khawfni nawr ngaqma nae jawr nae byov siq byov shawr naeqlaf siq. Miqyaer-or, haegar nae nar nawq laf lafkhoer par navmaq de. Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Saqlor aryamq naeq ma lawr. Haleluya. Jaceuq gar sheuqghae deuq-anr lafkhoer tiqpov par dae naeq sher de. Oke, uqcif. ABS 5 baf damqnaeq laf-awr nae ma-iq yawshuif bi zeur ni gharduq laer cawqcov laf-euq mirnae guiqlanq huiqma laer lafkawr taer naeq ma de. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma, noeqmuiq ma, noeqpoeq ma de. Yawqngaef maqbi pyeuf de. Nar mircif bif-awr damq-eu 7105 baf dovlar nga lafkawr taer guiqlanq-anr jaceuq ma. Haleluya! Ok. 7000 baf dovlar-eu mirnae, oeqmyaer 3000 baf aerghaq tar maqpar dzaeq nga. Zaqlar taef-a, aqmeq. Aqbur saqlaqma miqjmq aqpan maeqnaeq laf mae, arlawq arbar aqjeq jeq pyeuflar laer de guiqlanq shar caw nae. Teumirnae haeq heu aqduimaf guiqlanq gar caw mr kar-eu aerma, taq-iq mirkhanq-anr taef-aer maqngeur. Ma mirkhanq-anr khawf, Lav mirkhanq-anr khawf, Laqbui mirkhanq-anr khawf, Laqbui mirkhanq-anr jawr-eu khoerjeq par ngaeq ghae lef-a siq, saqlaq aq-eu, arlawq saqlaq aq-eu, arlawq khoerjeq gar oe nae maqya dzaw le nga laer haw haw-aer dzawluf ma laer aer mirnae, saqlaq aq-eu aqli-eu de, guiqlanq huiqma cantae luf-eu mirnae laqkhaq zawr caer lar par-eu nga aer-a. Arlawq aqdui heu paw taq mirkhanq paw jawr-eu aqkaqzaq deuq heulof-aer yaerbof dzaw-eu gar laejae mirnae tiqnan keuvlar ngae-aq, Laqbui mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq khawf heulof pyeuflar gar mawrmawf nya jeq. Aqmeq. Guiqlanq yashar caw naeq nga khoergar mar-anr dzaeq, aqdui myavni-eu 12, 22 aerghaq jawr-a. Arlawq nyiq lam ghaq dawqpae nga teu de. Teumirnae-euq guiqlanq shar caw-awr nae mirkhanq panlar-awr nae de, Miqyaer gar mr huiq ghae nyani nar Lav mirkhanq paw jir ghawqmya ghaq hawluf-a. Arlawq cantae luf ma saqlaq-awr de laer nar Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu sardui hawr lanqkhae jir-eu aerma yawmuiq nga, ngar jir dzaw le mawf mir-a laer aerlef aerlef jawr mae. Nar teumirnae-euq aerma ngaq mirkhanq shif mirkaq aer sher. Aqkaqzaq Yeqsur jawr paw ya ghoflar mae. Aqkaqzaq yawqkhanq navluf kakhof-eu jeq biza ma. Naef saqdaq laf-anr nae bibuq-ir ma. Aqmeq. De teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer mirtsaq naqliq-eu dawqtsmq ngaq taef aer sher. Guiqlanq shar caw, bif-awr damq, irmawr haw, tsawrhaq khaerdov ghae, ir-awr mirtsaq naqliq geuf-ir-eu. Ok, tiqkawv lof par aer ma mae. Mirtsaq naqliq dawqtsmq ngaq taef khoer aqjeq jeq-a laer, tiq, guiqlanq shar caw, nyiq, bif-awr damq-eu, smr, irmawr haw dawqdae gha mawr-ir haw de khoerjeq ma mirkhanq-anr le haw, Lav mirkhanq-anr ir haw, arlawq nar oeq nar lawr. Tsawrhaq khaerdov ghae-eu aermawf-aq ghaq bif-awr nae aqdui guiqlanq shar-eu lof-aer guiqlanq shar kar-eu, bif-awr damq lof-aer bif-awr damq kar-eu, ir haw nar, ir haw de laer ghaq bif nya nga teu. Teumirnae de, aqcawq-anr ghaq bif-eu yawjeq majeq laftsaf tsaf ngae lawr. Jurgaf ni maqngeur-eu soeqsoeq sawqsawq-awr gardov le-eu lafsawq laftsaf tsaf naeq khawf yawmuiq beu. Aqmeq. De, ghaq bif-awr nae khaerdov ghae-awr nae nar, noeqtmq ma. Aqdui aqkaqzaq ghanrcae nae-euq mirtsaq naqliq geuf-ir-eu tsawrhaq dovlar taef-a laer. Aqmeq. De, haeq khoerjeq nar nymq-mr maqjawr mardir khawf maqngeur. Jawr ma de haeq saqlor sarzae ba Taiwan khawf jawr-ir taq mae. Aerkhawf khoer ya aer nar aqkaqzaq nae khaerghae-eu, aqkaqzaq nae bif-awr damq-eu mirnae ir nya-eu maqngeur-a le. Teumirnae nuikhanr shir nya, aerkhawf maqshir jir nya. Nuikhanr shir jir-eu tmq yamawr gar noeqtmq le. Aqmeq. De teumirnae ya laejae nga. Arlawq aqdui khar ghaenya-eu jeq laejae ngae tiqjawr, aqdui maqmr keuv nya gar Miqyaer sheuqghae naeqlaf taef-a. Nar aerkhawf ni haeq gar mirkaq taf-eu gar khawf ni aqdui cawba luf ma de. Khoerjeq maeqhu paw khawf ni-eu par cawba myaq nya dzaeqlar taef-a laer noeqtmq ma. Aqmeq. Khoerjeq mirnan heugar arcuiv cuiv maqhaw jir-aq, arcuiv cuiv haw jir la de. Khoerjeq sanqbof marpyawq 84-anr pansher, 84-anr de. Heu arcuiv ir jir-awr nae-euq, iqnan arsaq saq pov mirnae-euq, arlawq gar ya ir jir nga arlawq. Ok. Aqyawf garkawv uqdzan nar naef sanqpaq-anr guirdeuv deuv garkawv mae lawr arlawq. Yorhaq deuvma 11 zaq 10 aqjeq laer aer-a laer, smr khoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aerkhawf Yeqsur aqjeq ghae oe-aq, daef-eu jeq bif-eu, daef-eu khoer tiq tiqbyan tiqlof bifni oe-euq mae. Haleluya! Mirkhanq gar sanqbof pyawq 81-anr nae par pan ghae ma. Khoerjeq hmq-awr kawr taef-aer aqgeu ma de. Pan saq taq nga laq laer tiqpov par haw naeq sher. Aqcar aqmar pan saq taq nar khoerjeq lafma diq naeq de. Garkawv uqdzan aqjeq garkawv-a laer, naef sanqpaq-anr guirdeuv nar, tif-anr nar naef saqdaq coq-ir-eu mqtav zaq mae laer arlawq, coq-ir-eu mqtav ghaqkhaer mae. Gar nae tif aqjeq laer-aq, mqtav mirkhanq-anr nae bi taedzae-euq mae de. Aqshir-euq tsawrhaq-euq saflar maqngeur-a arlawq, shir nar tsawrhaq naef pyeuf-ir-eu maqngeur-a. Nyiq aqjeq nga, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr nae tiqbymr cantae-euq mae. Smr, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu zanr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. Khoerjeq mirtsaq-euq Miqyaer mirtsaq-anr uvlanr ghaq laer aer-eu-aq, arlawq khoerjeq mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu การปกครอง zmq-awr nae lawr, communist khawf muiq-a, aerma, khoerjeq mirkhanq nar ประชาธิปไตย khawf lawr, de khoerjeq arhu arnan-aq, America mirkhanq khawfni guiqlanq dawq bimaeq-a iqnan-aq, sanqbof dzawnymr-anr guiqlanq maqbi shar, yaerbof maqbi maeq, arlawq khoer yaerbof maeq gar nae baelar-eu khawf lavtsoeq-eu jeq dzoeqdzaq pyeuf-ir-aq, nar mirkhanq-anr dzoeqdzaq mr-eu การปกครอง taef maqngeur, zanr sanrkhof uqduq tanq-eu zanr sanrkhof arlawq, mirnan aer ma lawr arlawq Muslim mirkhanq-anr nar guiqlanq dawq maqmaeq-ir nya de, yabi beusaef maqngeur nar kur yabi dawq-a arlawq. Aqjeq nga, Baoq-anr baqmaf baqmur baw-eu mae arlawq. Zawr huiq-eu baqmaf baqmur nar, aqyawfmaf-euq dzoeqdzaq jav lawr. Dzoeqdzaq khoer-aq, ardeuv artiv, นายพล นายพัน นายร้อย นายสิบ nar, uvlanr deuq jawr, aryaq jav deuq jawr, baoq-anr deuq jawr hawr-eu naef yawjawf nar khoer-aq นายสิบ nga arlawq. Naef yawjawf baqmaf teu ghawqmyani jawr-a arlawq. Teumirnae aqyawfmaf baqmaf maf-awr nae guirdeuv, guirmaf nga, aqyawfmaf guirmaf arlawq. Naef-eu baqmaf, naef-eu guirmaf. Teumirnae aqduimaf jir-euq guirdeuv deuv, saflar paw guirdeuv deuv yalaeqhmq taq-awr nae yadeuv-aq, aqmeq. Ngar aershe, huiq-eu guirmaf, Kali-euq guirmaf lafkhoer anr-eu guirzaq tiq ghaq ma. Aqmeq. De teumirnae aqdui tsaqtsaq ni yadaq ya or nya mae arlawq. Lafov paw par haw ngae ngae, saqdaq hawr-eu naef iqnan keuvni gar mrluf-eu mae. Tiv aqjeq nga, aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf-eu mae. Nyir, Miqyaer-euq zaq-anr uqcif nanghanr iqbax taqluf-eu mae. De mirnae heugar aryamq tiqkhaeq zmq-awr nae, arlawq, guiqlanq huiqma nawmaf narhaq naeqlaf-euq mirnae, ngaq-anr nuima kantuv ni ghae khoer nawmaf-anr aernaeq nya laer nuima cuiv sarlar nya de. Guiqlanq shar caw naeqlaf de, aqmeq. Ngar jir nawmaf gharduq guiqlanq shar caw taef-a. Khoerjeq ngar aermawf-a, ngar taef-aer yadaq maqngeur, nawmaf jir yadaq mae laer aermawf-eu pyeuf le. Aqmeq. Nar aqdui khoerjeq naef saqdaq-eu keuka maqya pyeuf nga lawr. Dawrcoeni maqngaeq naeq gar ja jar can-eu teu aqjeq jeq pyeuf-a laer, smr jeq pyeuf-a laer aer le, aqjeq jeq pyeuf-a laer. Tiq, jaqbuq jaqdoer-eu. Nyiq, iqbax taq-eu. Smr, yarkhaq dar-eu. Haer heu, tiq hmq nae tiq hmq, mirnan haer aer-euq khoerjeq ngae lar nar, khoer jaqbuq jaqdoer lar de. Teumirnae aqjeq-a, maqya jaqbuq jaqdoer nga, iqbax maqya taq nga, yarkhaq maqya dar nga laer aqdui ghae naef saqdaq-eu keuka maqya geuf ni. Aqjeq mirnae aernar, hae, naef saqdaq-eu shaevdeuq nga uqcif narghanr aqyawf iqbax taq-eu mae laer aer beu. Teumirnae jaqbuq jaqdoer-eu teu uqcif taef ja laq? Narghanr paw jir ja-eu jeq nya le. Narghanr paw taef ja laq? Uqcif paw jir ja-eu jeq nya le. Arlawq, teumirnae aqduimaf jaqbuq jaqdoer-eu lanrju-anr taqpaf ler, iqbax taq-eu lanrju-anr taqpaf ler, yarkhaq dar-eu lanrju-anr taqpaf ler. Smr jeq aqjeq jeq laer, maqmuiq-eu heu smr jeq, tiq jeq laer, Nyiq jeq tiqjeq, smr jeq tiqjeq, yarkhaq dar-eu nar, teu beu tiq hmq nae tiq hmq nafkawr kuir nga lawr. Khoer ja guiqlanq shar caw mawf-eu lof-aer khoerlof-aer ja doe-eu lawnmr-anr yawmuiq taef-a de, guiqlanq shar caw-eu laer ja doe-eu lawr, ja keuv-eu lawr. Ov lar mir-a laq? Nae guiqlanq shar-awr nae Miqyaer-or laer nawr gar mr naeqlaf laer khoer-aq, ja doe gar terghanr maqdawv-anr nar tiqjeq maqngeur. Aerkhawf ja doe gar terghanr dawv-anr dawv-anr can-eu maqya pyeuf nga lawr. Aqmeq. Ja doe gar terghanr dawv-anr dawv-anr can-eu deuq-anr aqjeq laer ya aernaeq-a laer, nawr khoerghaq-anr jacawq haw ma laq? Ngaeqcawq haw ma laq? Maqngaeqcawq gar ja ja-aer can nar aqjeq pyeuf-ir-a laer. Khoer smr jeq. Ardanqbae jeq aqjeq-a? Jaqbuq jaqdoer-eu, iqbax taq-eu, yarkhaq dar-eu maqngeur nar haeq laer yanoeq taeq nya. Jaqbuq jaqdoer nar ja nga lawr arlawq. Nar iqbax taq nar ir nga lawr, iqbax taq-eu nar, yarkhaq dar-eu nar ya nga lawr, jir laer nga, jir laer aer sher. Jir maqgeuf de aer sher. Jaqbuq jaqdoer maqgeuf. Iqbax taq-eu maqgeuf. Yarkhaq dar-eu maqgeuf. Jir maqgeuf. Aqmeq. Jaqdoe gar terghanr dawv-anr dawv-anr can nar aqjeq pyeuf-ir-a laer. Ardanqbae jeq. Jaqbuq jaqdoer nar lawr. Iqbax taq-eu nar teu aqjeq-a laer. Jir. Yawr-awq-awr bi noeqtaq gharduq aer ma lawr. Ngar khoerjeq sanqbof dzaw ngae lawr. มหาวิทยาลัย dzaw, paqlavdawq dzaw khawf nae haeq tov-aer lavpyeuf-awr nae noeqtaq nya nar arcuiv yawawq-a lawr nga. Nawmaf janr haw-ir de. Smr aqjeq nga. Sheuqdanq dzaq-eu hawr-eu zaq jawrle-eu maqbaw-aer, myaqlar-eu maqbaw, shir-eu maqbaw-eu mirnae cuiv-ir-eu maqbaw-a arlawr de. Myaqlar cuiv-ir-eu maqbaw-a arlawr. Aqdui-euq nuinoeq maqsiq nya. Nawq-euq nuinoeq-aq maqsiq nya. Aerkhawf nawq nae ngaeq gar gaqler-awr nawq nae mr gar mawr taq-awr nae mawrluf-a arlawr. Nar 82, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Tiv aqjeq nga. Saqdaq hawr-eu naef deuq-anr ghaqler ni, Yeqsur aqdui-anr baoq bifnaeq laf dzeur-euq mae. Haleluya! Nyiq, yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer mawr nae taef-aer, aqdui naef Saqdaq-anr guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae. Aqmeq. Smr, aqdui naef-euq jaqmyawf maershuir yasiq nya-eu mae. Aqyawf jaqmyawf maershuir bawqtov jav nga arlawq, lanrju khmr taq nga arlawq. Aqjeq laer, daerdae jeq-aer jav laer kur-a laer, yadmq, yadmq khmr taq nga arlawq. Teumirnae tsaqtsaq ni yayanr-a de, aqgar aqjeq jav nga laer maqhaw ni urler nar, nawr-aq, khoerjeq saflar cawv maeq-anr taq gar haw maqsiq nawmaf, saflar cawv maeqtaq aqyawf nya-eu arjir teu-aq, bawqghaq khmr taq gar hawmawr ngae maqle-a jeq. Aerkhawf aqkaq, khoerjeq aqkaq-aer mir-a, tsawrhaqzaq teu-aq, iqbaxzaq teu-aq, bawqghaq khmr taq nga laer siqlar siqlar, naef Saqdaq lanrju-a, naef Saqdaq yadmq khmr taq nga laer mawrlar mawrlar, ngaq-anr maqdae lar laer noeq jeq nga lawr. Heulof-aer le urluf-a laer nar teumirnae, tsawrhaq teu arjir navni ganr mir-a laq? Arjir-aer par ganr dzaeq nya siq arlawq. Dae khoerjeq lawr, nawr aqjeq-anr maqghaqler-euq, aqjeq nae bi ghaqlar haw-euq, yakhawf dawrdzaw, jirbaq dawrdzaw, jabu jadoer-euq baqmaf baqmur urler-eu khoer, haeq khoer le nar ghaqlar mae laer ur ur le anr nar haeq khoer mae arlawq. Lanrju-anr paf ler yadmq nae bi dae-eu de teumirnae, ngar aer sher, arjir navmaqtser ganr dzaeq le. Arjir bawqghaq-anr yanr-eu lof-aer, ngar naef Saqdaq lanrju-anr yanr ma. Naef Saqdaq yadmq khmr taq gar maqur ler. Aqmeq. Ir-awr nae par urler nar, naef Saqdaq-euq yadmq nae bi dae-eu taef-aer ngar orkar par ka le le le. Nar laf le-eu, arjir navmaqtser ganr dzaeq ma laer aer-eu lawq mae laer. Haleluya! Ok. Aqgar irkeuv mae. Ok, nymrpov-aq, oeq-anr de, naef Saqdaq, smr gui mae laq? Smr smr tiq nyiq smr. Aqdui naef-eu jaqmyawf maershuir yasiq nya-eu mae. Awq, heu hmq aer jawr nga lawr nga. Heu hmq ma lawr. Aergar yaerbof ardeuv gui-ir de. Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq tser tiq heu, aqdui naef saqdaq-eu bawqtov maqngeur nar, lanrjm khanr taq-eu maqsiq nya maqngeur, yadmq khanr taq-eu maqsiq nya maqngeur, yasiq nya laer aermawf nga. Miqyaer-euq zaq nar siqnya-awr nae tserpav birpav nya nga lawr. Aqmeq. Nar, naef saqdaq gar mr-eu dawqdzm dawqtaef shif taef, heu hmq dawqdzm dawqtaef laer maqngeur nga, ngar lanrju khoer hmq nga. Heugar nae aertsaf lef-eu mae. Lanrju maqngeur nar, yadmq. Aqjeq jeq nae kmr le teu, aqjeq jeq par jav. Lawq, lanrju, yadmq, bawghaf, heu hmq-anr aqjeq laer aer paq nga hmq ma. Pyavtaeq. Keuka ghawqmya jeq jav nya lawr. Ngar khoerjeq maqsiq ngar dzurlaf, aqkaq-eu myawq oer taq mawf nya le. Nar, myawq oer taq-eu teu beu, arhu arnan aqkaq nae shaqtae tae-eu mrmyawq keuka laer taq yaf nae lawr. Aqjeq jeq jav-eu teu lawq laer, yadmq laer, bawghaf laer, aer ma. Maqsiq tiqpov hawqshar yashar lar jeq nga de, aqsurghaq jeq jav le laer maqbi byov-ir nae lawr. Nishawr, zaqzir maqsiq nya nga teu, zaqzir laer taq aer ngaq-anr khawf maqsiq nya, nawr khawf maqsiq nya-eu jeq. Aernar jav taq nar arhu arnan haiq heu nae janr nae arjir heulof nyaef nga, heulof-aer nyaef nga laer jav mae laf, nawmaf pur jav mae laf. Aqjeq jeq jav. Bawghaf jav. Maqngeur nar pov huiq taq kar-eu pov huiq ma. Saertanr, aqgeu jeq nar maqsiq lawr. Haeq gar teuq aer-awr lawr, khoer laftav tiv khoer, khoermirnae-euq nymr mq bi joe shmr-euq teu tov lof yajanr jeq nga laer nar, or, kharngeur-eu jeq artaef banq nga mirnae lawr, nuinoeq jav khawf ni aryamq maqjav khoer, khoerjeq lawr laer ir lar kuirlaf maqjawr mirnae maqsiq maqngeur nar, ngar pawdzer dzaq ngar cawba ma laer tsawrhaq dovlar ni khawf ni-eu arsaq saqmaq jawr nar yajanr jeq nga lawr. Aqmeq. De khoerjeq, de tov noeq aer ma khoerjeq nar teu beu shaqtae tae-eu, arjir tanrpaf-eu aqkhar ngeur-eu jeq lawr nar, haeq teu aqjeq ngaeq gar nae irdov-aq teu, awq naef saqdaq aqdui-anr taeluf ma, shaqtae tae-eu luf-a. Ngeur mae laq? Teumirnae haeq teu mae teu yayanr-a laer nar haeq gar maeqhu paw aer-eu shif jeq aer-eu teu-aq, khoerjeq nga. Shaqtae tae-eu keuka lawq khawf aer-awq, pyavtaeq laer mae laq? Yadmq khawf aer-awq, aqgeu jeq aqjeq jeq nya laer, aqduimaf uqshoe shaqtae tae-eu keuka ghawqmya jeq aerlaf ma lawr. Nar teumirnae naef saqdaq keuka ghawqmya jeq-anr nga, aqdui-anr tanrpaf-eu, aqdui-anr daesaef-eu, aqdui-anr nyaefza ni-eu laejae-eu aqjeq jeq nga laer hawghae ma haeq. Tiv aqjeq nga, narkhan paw jiv khof ir-eu, heu hmq aqjeq-eu aqjeq-anr dur nya, aqjeq laer ya aer nya-eu. Heu-aq, aer ma, jirbaq dawrhaw nar jirbaq dawrkhof ir-eu lawr. Maqmuiq-eu jeq ngaeq haw nar maqmuiq-eu, yawzir yaw, Kalizaq geuflar muiqlar mae parlar mae laer dur gar nae, yawoer lof-aer doer khof ir-eu tsawrhaq mawr haw ma nawmaf. Teudeuq-anr ngaq-anr aernaeq lar, saqlaq lor teughaq nawqnae ircuf shawr-eu khoerghaq daefjawf daefcawv taq nae janr mae. Nar arma teughaq arma doer lawr nar arhu ircuf shawr naeq ngae, aqcawq myan maqtser daefpuf taq nae bijawr. Nar aer ma, arhu doer-eu lof doer khof ir-eu tiqghaq navnav arhu doer-eu navmaqtser par doer dzaeqlar nya ngeur mae laq? Nar teu taqzanq ler naef saqdaq lafkhoer, yaerbof lafkhoer aertaq mae-awr naef saqdaq tiq mawr taedov nar, aqyawf nuima Miqyaer-euq dawq maqdawv byan taq nar lawr, shif mawr par sheuq-awr nae par ghoflar laer aer mae lawr. Nar khoermirnae, yawbae navmaqtser shif myavni doer dzaeq-ir gar khawf zanqler jeq maqngeur nga. Yaerbof lafkhoer aertaq mae. Teumirnae narkhan paw maqya jiv khof-aer nga. Aqmeq. Daeq khoerjeq narkhan paw gheuluf-a, ngar khoerlof daeq haw le laer, daeqnya-eu tsawrhaq or, jawr-a daeq khoerghaq heughaq laer maqaer nga. Daeqnya-eu gar ภูมิใจในความสามารถในการด่า ให้คนอื่นเจ็บใจ khoer hmq lawr. Jawr-a daeq nawr, nar khoer mae, nuima tsawqpuq lar nar, lafsawq khoer hmq zmq-ir par ghae lar-eu. Naef saqdaq-eu lafsawq nga lawr, daeq doer nya khoer hmq zmq-ir. Nar teumirnae narkhan paw jiv khof-ir gar yanr nawr, aqgeu jeq ghaq baq haw le laer khoerjeq-anr, arma aqbur garkawv aqli garkawv arma, heulof-aer garkawv tafler, aqbur cawqcawq aqbur aqli cawqcawq aqli khoer, maqghaqler-eu khoer jav nar, yayanr. Ok, lanrju nyiq aqjeq nga. Ciqcurni jawr-eu tiqjeqpaq pyeuflar nar, ciqcurni yawqha taef-aer yawceuv ceuv-aer yawcuf cuf-aer yawzaq zaq-aer, uvtaeq taq-awr nae smr jeq tiqjeq jawrbyov taq-eu arlawq, maqcawq ni maqir ni, uqduq tanqnymr maqdav ni arlawq, Miqyaer gar maqmr ni jawrbyov taq-eu tiqjeqpaq baqda khoerghaq heujeq aer-eu mirnae, teu heulof janrpaq nga aernar tsawqguv ir nae ngaq-anr jov aer-eu nga laer-eu, nuima narlar nar, tiqgar nar nar, nawr maqtsaq nga de laer, ลงวินัยในคริสตจักร nya laer-euq paerlar-awr nae tov aqjeq aerlar le, aqjeq ngaeqlar le, aqjeq teunav nar, nar par cae khoflar nya teu arlawq laer, aqgeu gar boftaq la teu taqjanr laer, lafkhawf taqbi taqhaw laer, heujeq taqjanr laer, aqgeu gar boftaq laer, aqgeu gar maqdir lafkhawf taqhaw laer boftaq la laer par ka tiq lar nya ma teu arlawq. Mir lor dzuiq laer maqboftaq beu lor mqpar ya dzuiq ngaq lawr mae arlawq. Arlawq, yaerbof lafkhoer haw ngae aqkuir nae can manq tanqlav dzuiq manq-anr dzuiq laer maqngeur la, lo keuv taqpar dzuiq, lo taqpar dzuiq laer aernaeq jeq nga arlawq. Khoerlawr, lafkhawf-awr haw-eu teu aqjeq nga, naeq-anr uqduq tanq jeq pyeuf-eu beu, Miqyaer-euq dawq-anr maqngeur, naeq-eu dawq geuf ma laer haeq teumirnae, khoer maeq ngae tiqjawr tsawqguv ir-awr nae-euq arlawq jawrbyov-eu arlawq. Ok, oe aqjeq nga, nuinyir nyir-eu nga aqjeq nga, nuima cawv-eu kov aqjeq nga, nuima nar-eu shif aqjeq nga, naeq uvlanr haeq heu arsaq saqlar ngae pafler taq-awr jawr ngae maqbi nyaef za-eu khoer-aq maqgar siq. Pafler taq-awr jawr khawf ngaq-anr pafler nya le, cawba naeqlaf sher, ngaq-anr Miqyaer-euq dawq nae taeqtsaev naeqlaf, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae ngaq-anr tanrpaf laf-eu heu-anr taeqtsaev naeqlaf laer shar nar khawf buq-ir nya mae. Aqmeq. Buq-ir garma danr mae. Aerkhawf, khoerjeq lawr arjir-aq cawba naeqlaf laer maqkur-ir nya. Khoermirnae aqdui-aq arjir taf dzaeq ma. Aqdui-aq kur-ir nya ma. Aqmeq. Aqcawq-or, aqyuif aqnyir-or, Kalizaq mur cawba naeqlaf laer kur-ir nya le. Arjir khoer-aq maqkur-ir nya. Kur-ir nya gar nae maqkur-ir nar khoer mae. Naef saqdaq bafdzaq lar-eu, pafler taq-aer jawr-eu tiqkhaeq larkhaeq khoer-aq, naef saqdaq bafdzaq-eu artiv-anr maqkeuv nga siq. Aqyawf bafkhof laf lar-eu aryamq maqtsaq lar nga siq lawr. Aerkhawf khoer ardzae-aer pyaeqdzae taq-awr nae, pafler-eu khawf pafler-eu maqgeuf, zaftaq-awr yawzanr yawzaf jaqmyawf maershuir anr-anr bijav narhaq khoer mae. Pyaeqtaq nar, naef saqdaq bafdzaq lar-eu de. Teumirnae haeq heu-aq naef saqdaq-eu lanrju yadmq lawq pyeuf nga heu shiqjeq. Nawr aqgeu jeq-anr pafler taq nya. Arcuiv taef-aer pafler taq ngae nae de. Ngaeq-aer teuv nar, yawqha ghaq-anr ghoe-awr nae Yeqsur maqkur ni teuv nar, ngaeq-aer teuv nar aqjeq-aq, ngaeq-aer teuv paf ghae-iq-aq. Teumirnae cawba naeqlaf laer yaqkur-a arlawq. Ok, lafov paw de. Naef-eu tsawrmyanr deuq tiqkawv lof-aer gui ngae ma tiqnyiq smr. Nargawr-euq naef, aqdzawq bidzawq naqbawq bibawq ir-eu naef, naef yawjawf, oe, siqnya-eu deuq-anr dur-eu naef, yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer janrgeuf-eu nya-eu naef arlawq. Jaqmyawf maershuir yawsanr naef, jaqmyawf myawf-eu yawsanr naef, myavnav nav-eu naef, jamaw maw-eu naef haeq nga. Yaerbof lafkhoer maqanr aer-eu lafkhawf-anr haw haeq heu anr mae, lafkhawf-anr taqhaw laer khawfni haeq heu nga arlawq de. Ok, maeqhu paw kof arlawq. Guirdeuv maqya deuvlaeq ni yanr-aq, de guirdeuv deuvlaeq nya khoerjeq haeq gar Irsaqleqlav tsawrhaq Haqmar deuq nae deuv nga lawr lawq. Nar khoerjeq Irsaqleqlav khoer binyaef ghae-eu smr ghaq, Haqmar deuq nae caevdzeur-awr nae-euq arlawq, maqtsoeq maqdm ni laer jawrlar gar, Irsaqleqlav guirzaq deuq-aq Haqmar deuq nga laer noeq-awr nae beuv ghae nga. Arlawq, beuv saef-aer nae caevzaf-awr nae tiq ghaq dzer lar khoer lawr, maqngeur le, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq ma laer par kur khawf, parbi beuv ghae nae, beuv saef-awr nae haeq khoer baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha-euq aqguir maf-anr nuikhanr maqshir ni pyeuf-ir-aq, aqdui maqyanr nar, aqdui yawqha-euq tsawrhaq-anr beuvlar nya. Aqdui yadeuv-aq, shiqshaq jir piluf-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqmeq. Naef saqdaq-anr yadeuv-aq arlawq. Ok, tiqkawv lof gui ma tiqnyiq smr. Saflar paw guirdeuv deuv garkawv siqnya paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq jav mae arlawq. Khoerjeq mirnan gui maqlawr, Erpersu deuvma 6 deuvzaq 10-anr nae 13 keuvni arlawq. Nyiq aqjeq nga, aqdui shiqshaq tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur-a de. Aqdui tsawrhaq-anr, shiqshaq piluf-eu tsawrhaq-anr yadeuv maqngeur-a laer aernar, aqjeq laer aermawf nya. Aqkaq dawq nae aqkaq dawq dawqtsuif yurdov nar, naef-anr yadeuv-a laer khawf, arcuiv maqtsaq jir nya ngaq paw bae. Tsaq mya. Tiqpov par gui ma teudawq aqjeq laer-a laer, aqdui shiqshaq tsawrhaqzaq-anr yadeuv maqngeur-a laer aernar, aqdui tsawrhaqzaq shiqshaq piluf tsawrhaq-anr maqya deuv-aq. Aqmeq. De, maqya deuv-a, yadeuv maqngeur-a aernar aqjeq aermawf laer, maqya deuv-eu, teu hmq aer maqdawqtsuif teu hmq biduq lar. Yadeuv maqngeur-a aernar maqya deuv-a laer teu taqdeuv, maqya deuv-a. De, aerma, ngaeqcoeq le, caekhof le, deuvcoeq le. Aerkhawf tiqdzerdzaq-anr ya aernar beu gaq-eu lafkhoer dawrcoeni yangaeq mae. Aqmeq. Deuvtsaev dzae-eu maqngeur de. Smr, aqdui Miqyaer-euq guirdeuv keuka yadm-eu mae. Arlawq, Erpersu meuq-eu garkawv arlawq, naef saqdaq puiq gha muir gha-eu garkawv arlawq, ngaq, ghawqmya ghaq noeqbanq noeqlaeq-eu jeq. Aqjeq jeq noeqbanq noeqlaeq la aernar, yawawq awq-aer ya aernar, tiqdeuq-aq khar yawqjeq navluf naef-anr daefle-a, naef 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 laer, arlawq khoerjeq uqyaer yaer khawf naef-aer, nanrsanr tsov khawf naef-aer, naef-aer jav mae lafkhoer, maqngeur-a, tanqter ter-eu khawf naef-aer, naef-aer guq mae lafkhoer, yawqha yawlaf yawqha maqyanr gar guq-eu, arlawq, aerma teu jir maqtsaq de khar ngeur jeq naef laer nar tiqdzerdzaq-anr par ir nar, naef gar mr-eu khawf maqsiq nya-eu, arlawq, yawjeq maqjeq tersar gaqlar khoerjeq lawr, tersar maqjav gar tersar gaqlar, tiqjeq maqngeur gar khawf mawrler-eu aqjeq teu, iqnan zaqsiq tsawrganr anr ma laer aer-eu deuq aqyawfmaf aer-eu teu-aq เป็นโรคจิต ghae nga jeq. Aerkhawf จิต navmaqtser naf-eu jeq, kan-eu jeq jav, saflar-euq nargawr lawr, naef saqdaq gar mr-eu. Haeq teumirnae, teu aerma, naef maqjawr-a, Miqyaer maqjawr-a laer aer-eu deuq haeq heu mae, heu paw jan banq-eu de, naef gar mr gar maqsiq nya maqghov shaw nya-eu teu lawr, teu jir yawlaeq-a. Teumirnae, aqgeu dzerdzaq-anr khawf tiqdzerdzaq-anr darmaev maev-ir nar teu mae, khoerjeq lawr, janlaeq-eu, noeqlaeq-eu. Kov, yaerbof aqdui-anr aqjox-aer maeqnaeq laf-eu la? Shif, saflar paw guirdeuv ghaqpyawq nyiq jeq zmq nya-eu mae. Dawrcoeni tiqjeq hawr-eu gar jawrjawr nae arlawq, dawrcoeni nar beu, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae naef-anr lavtsoeq-eu, Yeqsur tsawrmyanr mawrdov-ir laer arlawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu lafkhoer Miqyaer-euq dawq zmq, Miqyaer-anr jaceuq-awr nae ciqhuiq ciqmanr de khoerjeq, de khoerjeq naef-anr ghaqler ni naef-anr tae nya-eu aerma yawawq awq-aer ya aernar heu nyiq jeq nga. Mawrlar nar beu Yeqsur tsawrmyanr nae tae-awq. Aernar tiqjeq-aq, tiqpov nav aqdui khoerjeq lawr arcuiv saflar paw tsawrkhav maqkhav lar-eu nar khoerlof-aer maqjanr nya nya, khoerlof janr-eu khoer yawduq maqbaw nya laer nar aqjeq janr, nyiq jeq tiqjeq janr. Miqyaer jaceuq, Miqyaer-euq nawr uvlanr luf mae, nawr ghaqler mae. Garma panmaeq khav-eu jeq, sarjax zir-eu, yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq nawr-aq, garma panmaeq khav jeq mr-eu ghaq, sarjax zir-awr nae yawshaef nae yawzanr tae-eu Miqyaer mae. Yawqjeq nar pyeuf ghaq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlanr nae-awr. Teumirnae Miqyaer-anr jaceuq-eu heujir naef-anr tae-eu jeq pyeuf-a. Aqmeq. Aqyawf-anr dawrcoeni maqtae nga laer-aq, mq gheu gm-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq nuirmanq aqdui jawrgar taqle ngae, naef jawr nya mae laq? Yacaev mae. Aqmeq. Nar teumirnae, naef-anr tae-eu naef-anr ghaqler-eu heu garma nyiq kanr ardanq bae jaq jaq laer dawrcoeni tae-eu lawr. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae nyiq jeq tiqjeq jaq laer Miqyaer-anr jaceuq-eu ciqhuiq ciqmanr-eu lafkhoer de nanr hae guv-eu jeq-anr ghaqler-eu khawf ni-eu guv-eu jeq dov yawq laer khawf te nya taef-a. Aerkhawf, aerma aqdir ghaqler nar haeq khoer mae. Mq gheu mawr aer sher. Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi urler-eu aer sher. Haeq teu mae. De teumirnae nawr tiq ghaq taef-aer jawr aqgar jawr khawf ni-eu yawzanr-anr ghaqler, naef-anr ghaqler, maqmuiq-eu iqbax-anr ghaqler khawf haeq teu garma heu nyiq kanr danr mae de. Aqmeq. Nawq-eu gharduq aqgeu hmq zmq yaef dzaeq nya. Dawrcoeni laq, heu nyiq hmq lof zmq dzaw. Tae-aq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe hawr nae, aerkhawf heugar taef maqbi ghaq ni Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jaceuq-eu khoer mae, naef tae dzae nar, Miqyaer-anr maqjaceuq nar, Miqyaer nae maqbi jawr byan nar, naef par ghoflar nya-eu. De teumirnae, khoerjeq nawq-eu nuima lawr yawf ngaef-aer taqbi jav, naef taedov ma laer khoergar taef nuikhanr taqshir, Miqyaer nae bi jawr byan ma. Aqmeq. Yaef, saflar paw guirdeuv deuv guiqlanq shar-eu. Haeq nymq-mr tiqkawv lof tur sher, tiqkawv lof tur-awr nae-euq haeq gar laf-eu. Saflar paw deuv guiqlanq shar-eu arlawq. Tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Saflar paw guirdeuv heu-aq, nanr nae Kalizaq yawqghaq navluf-anr taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Naef taedov-eu khawf ngeur mae. Aerkhawf, teu taef-aer maqngeur-a. Nanr nae aqdui nuinoeq tiqnoeq noeq-eu garnae tafler-eu mae. Saflar paw guirdeuv deuv ngae, naef deuq, yawsanr deuq naeq-aer deuv-eu mirnae, guiqlanq shar-eu khawf, saflar-euq lafkhoer, yawshawr saflar-euq lafkhoer yashar-eu mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq Miqyaer-anr jaceuq-eu teu khawf guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv, guiqlanq shar-eu teu khawf saflar paw guirdeuv deuv, yaerbof gui-eu, yaerbof narhaq-eu teu khawf saflar paw guirdeuv deuv-eu jeq pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae guirdeuv keuka heudeuq zmq ngae ghaqler-eu mae, naef saqdaq-anr ghaqler mae de. Tiq, yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu. Tiq toeq tiq, lavtsoeq larluf-eu jeq-anr yalaev dzae-eu mae. Aqjeq lavtsoeq larluf la? Nawq-anr lavbanq larluf-eu, nawq nuinoeq anrlar-eu la la? Maqngeur, banqgha larluf la? Tiq toeq nyiq, dawqtawvluf Miqyaer-anr ya anaeq jir-eu mae. Tiq, Miqyaer-anr anaeq-eu-aq, aqdui jav-eu jeq, pyeuf-eu jeq hawr-eu mawrdo Miqyaer-anr bifnaeq-awr, Miqyaer-anr noeqtsov taq-awr pov-eu lafkhoer, Miqyaer-euq uqmov jawrler gar aer-eu mae. Nyiq, Miqyaer-anr ghoe jir-eu arbar yawf-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqlaf cawqdir-awr, myavnuiv nuitaeq-awr, guiqlanq shar-awq. De khoerjeq lawr, jan-eu kuirtof ciqdov ghae tiqjeq maqjan-aer, aqkuir tersar taef-aer maqngeur lawr. Aqkuir can can-aer, aqlaf bafdir bafdir-aer, ngar irkanr jawr ngae ngar tsawrguf lof-aer janr ma, guiqlanq shar-eu laer sharsuq ni, tiqpov nav pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae, tiqpov nav nuir-awr nae, aerkhawf ni myaq myaq ni-aq, ngar taef-aer can can-aer, haleluya, laer, Miqyaer nae, tiqjeq, aqkuir aqlaf jir luvluf-aer lawr, aqyawf naeq-aer cawqcawq-eu. Aqmeq. Janr hawsher, janr hawsher de, sharsuq ni, janr nar, ardzaeq nuir taq-awr nae janr nar yuf yur ngeur lar nga teu, guiqlanq shar ma laer nuirler-aq yufkhav taq-awr nae par jawr byov nya ma. De teumirnae, khoer, jaceuq tiq aernar armar laf bafdir, jaceuq nyiq aernar car laf bafdir, jaceuq smr aernar nyiq laf lof bafdir, jaceuq oeq aernar lafkawv taev, jaceuq ngaq aernar yawqjeq navluf tiqpov taef janr pyeuf. Ok, danlar ma laq? Jaceuq tiq, jaceuq nyiq, jaceuq smr, jaceuq oeq, jaceuq ngaq. Aqmeq, aqmeq, nya larluf mya, nya larluf mya. Ok, ok. Aqgar nymr pov-aq, tiq toeq smr tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Yawshawr saflar nae yabi sheuqghae-eu mae. Tiq, dzawgeuf duq, Yeqliqkor meuq-eu lanr ga pyav ngae, girdawq-eu guirmaf Daqbir-anr aqyawf taef-aer guirdeuv-ir ngae, Yeqhorshaqpar hawr-eu Miqyaer-anr jaceuq-eu armur. Dzawgeuf deuq haeq gar aqjeq nae dzawgeuf la aernar, Miqyaer-anr jaceuq-eu teu-aq baoq-anr-a. Arlawq, Miqyaer-anr jaceuq-eu baoq aqjox-anr nga laer aernar haeq, Yeqliqkor meuq-eu lanr ga pyav shaw maeq lawr. Yeqhorshaqpar, Miqyaer-anr jaceuq-eu armur nae deuv ghaq-a de. Miqcaer nae ganq nae navmaqtser-aq, arlawq Miqyaer jaceuq-eu baqdanae nar, aer ma, garma bof-anr taq Pawrluv hawr Siqlav khawf noeqmawr mir-a laq. Uqcif saerghanr lanr caer-anr Miqyaer jaceuq luf ngae tiqjawr puirpyaeq-eu jeq, arlawq Miqyaer-euq baoq yamawr-eu mae, arlawq nyiq tiqkawv lof gui ma. Aqjeq-euq gharduq guiqlanq shar laer sheuqmaeq naeqlaf nya-eu mae. Yawqha-euq mirkhanq tsawrjeuq gharduq, nar-awr gawr-eu tiqghaq nav gharduq, aqdui tiqjeq-iq maqsiq nya khawf, khoer heu gharduq sharni khawf sheuqghae naeqlaf nya-eu mae. Aqmeq. De khoerjeq aqdui-anr maeqnaeq laf nga lawr, bidur bi lov lar nga lawr, bi lov lar nga lawr, bi noeqdov lar nga lawr. Haeq khoerngae de, Miqyaer bi lov lar-eu lof-aer maqmr-eu taqghae de. Guiqlanq sharnaeq-eu, shardan naeq-eu, aqlaf bafdav-anr nae guiqlanq sharnaeq-eu tiqteq oe tiqkawv lof gui ma. Yawshawr saflar lafkhoer guiqlanq shar-awr ghaq yur-awq. Tiq, naef yawjawf-eu jaqlaer aqdui jawrgar bawghae lefluf-eu mae. Nyiq, yawshawr saflar hawr-eu saflar lafkhoer guiqlanq shar-eu tiqjeq taef-aer jaqlaer teudeuq-anr bawdzae ghaenya-eu mae. Smr, yawshawr saflar lafkhoer guiqlanq shar-eu-aq, dawqbav bav-awr jaceuq-eu lafkhoer guiqlanq shar-eu uqtaf, yawshawr saflar khar sheuqghae-eu lof-aer guiqlanq shar gar aermawf-eu mae de. การพูดภาษาฝ่ายวิญญาณ arlawq dawqbav bav-awr พูดภาษาแปลกๆ jaceuq-eu teu khawf baoq-anr mae arlawq. Teu khawfni yawshawr saflar-euq lafkhoer guiqlanq shar-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Nyiq, saflar paw guirdeuv deuv hawr-eu Kalizaq armur nyiq toeq tiv, Kalizaq armur-anr taf mae. Iqnan Miqyaer mirtsaq khoertav aqjeq janrluf-eu la? Kali-euq armur gawqluf mae. Teumirnae aqdui-euq gar uqdzan khawf, Kali-euq armur gawr-eu heu mae. De khoerjeq, Yeqsur mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu oe la aernar, Kalizaq armur gawrle-eu laer oe mae. Iqnan yawshawr saflar gar mr-eu uqdzan aqjeq la aernar, Kalizaq armur gawrluf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae Kalizaq armur mur-eu gar taqnoeq teq de. Miqyaer-aq noeqpoeq-a. Haeq heu mae. Yawqmur yawq yawqjeq yawq navmaqtser poeq-awr gmq-awr zif-eu armur pyeuf-eu mae. Aqmeq. De, ok. Nyiq toeq nyiq, Kali-euq armur zifdan ni zif taef-a. Shir-eu jeq-aq-euq shiqbuir lanma naef larghov, Kali-euq armur-anr maq lavcawv lar nya. Larghov-anr haw-awq. Yawmuiq khawf yawdoer khawf larghov-anr urlar-awr, larghov-anr nae dov ir-eu mae. Larghov piqtaeq-awr maqmuiq maqjaq-eu jeq, naef saqdaq-eu nuinoeq hawr-eu gardeuq maqbi urlarni khmq-awr, larghov pan-awr dov ir-awr, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaqzaq Miqyaer gharduq deuvkhof laf ir-awq. Saflar paw guirdeuv ngae, yayanr dzaeqdzaeq-eu larghov-aq, nuinoeq nuima-euq larghov mae. Maqjan maqshawr, nuima huiq guv-eu, nuima-anr nae anrlar nya-euq mae. Teumirnae aqdui nuima-euq larghov-anr maeqhu yadeuv ghaq-eu mae. Nuinoeq noeq nya, arlawq nuir nya taef de. Nuinoeq noeq-eu lafkhoer nae nuinoeq-eu larghov, de khoerjeq larghov arlawq muiqmuiq doer doer larghov-anr nae urlar-awr nae larghov-anr nae dov ir-eu mirnae, larghov teu maqmuiq-eu jeq maqbi anr urlarni piqtaeq ma. Aqmeq. Yawmuiq jeq arlawq aqcawq-anr pyaeqkhawf ir ni larghov pan-awr nae guiqlanq dawqmaeq ir ma. Aqmeq. Ok, larghov par gui ghae ma de. Aryamq yataeq mirnae, yaef arlawq, shir-eu mirkhanq-eu larghov lavcawv-eu, aqdui Miqyaer-euq zaq naef sanqpaq jaqmyawf myawflar gar maqtawv ler nar, naef sanqpaq aqdui-anr tiqjeq-iq maqjanr nya. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr larghov pannaeq-awr, aqyawf nae jaqmyawf myawf-eu gar tawvler-euq jeq jav nar, naef sanqpaq-anr guirdeuv aqjox-aer deuv ghaq nya-eu la laer siqnya-eu tsaq mae. Tiq, Larghov piqtaeq-eu aqjeq jeq-eu larghov ya piqtaeq-eu la? Tiq teu tiv, nuinoeq larghov ya piqtaeq-eu mae. Maqtsaq maqdawr-eu nuinoeq maqya bi urlarni, nuinoeq-eu larghov ya piqtaeq-eu mae. Tiq teu nyir, nuima-euq larghov ya piqtaeq-eu mae. Daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-eu mirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Naef sanqpaq-anr jawrduq taqbif. Nuima-anr nae dovle-eu mr-awr shar-eu tiqjeq nav, naef saqdaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeufnya-eu mirnae yayanr-eu mae. De khoerjeq aerma nuinoeq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq par yamr-a. Yawdoer jeq maqbi urlarni arlawq. Maqngeur nar yawdoer jeq nae dzoeqlar nar maqpar geuf nya. Jaqmyawf, nuima nar-eu, nuima cawv-eu, maershuir, nuima paer-eu, iqbax maqpyaeq-eu, haeq heulof-aer-eu, maqtsaq-eu maqshawr-eu jeq haeq-eu gar aqdui nuima-anr maqya hageuf-anr-a. Teudeuq nar ya taedov dzae-a. Aqmeq. Taedov dzae-awr nae taqbi urlar. Nawq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawq-anr maqtsaq-eu tiqjeq navnav bi urlar taq-awr nae javlav laq. Taedzae-a. Taedzae-awr nae taqpar bi urlanr. Arlawq, naef saqdaq-anr jawrduq taqbif arlawq. Tiq toeq smr tiq nyiq smr, khaqmae larghov ya piqtaeq-eu mae. Daef-eu shir-eu baoq anr-eu shiqshaq-eu gharduq zmq nya-eu mae. Yawshawr saflar hawr-eu naef sanqpaq-euq gharduq khawf zmq nya-eu mae. Aqdui maeqlar heu arlawq, naef nae bi zmq le laq, naef-eu shaevdzeuf bi dovle laq laer khawf ni-euq zmq nya. Nar aerkhawf, Miqyaer-euq danzar dan-awr, Miqyaer-euq khaqmae pyeuf-awr, Miqyaer maeqlar bi geuf-awr, Miqyaer nae bi zmq le, Miqyaer-euq dawq ngaeq ma, Miqyaer-anr jaceuq ma, ghaq bif-eu maeqlar pyeuf ma laer khawf aqdui tsergeuf nya mae arlawq. Teumirnae aqdui-euq khaqmae-euq larghov-anr yawmuiq paq-aer ya dzoeq nga arlawq. Teumirnae arhu arnan-aq, meuq-eu larghov arlawq laer aernar, zawr huiq-eu jeq pyeuf-a. Dzoeqdzaq mr gar toeqmaeq-a. De teumirnae aqdui jir-euq sanqpaq pyeuf-a de, sanqma pyeuf-a de. Aqcawq-anr maqdzoeq-ir lawr hawrkhawf haeq gar aqdui-euq daefzir-anr ardanq yabae-awr nae ya dzoeq nya mae. Aqmeq. Yawqhar yawqha dzoeq nya nar, aqcawq-anr khawf dzoeq nya taef-a. De nar, yawqhar yawqha dzoeq-eu aer-aq, tiq nuinoeq-anr maeq dzoeq, nyiq khaqmae-anr ya dzoeq-a laer aqduimaf guiluf ma arlawq de. Ok, nymr pov-aq tiq toeq oe, cawqcawq-eu larghov ya piqtaeq-eu mae. Tiq ghaq tirghaq maqtsaq maqdzoer ngae, naef sanqpaq-anr larghov pannaeq-eu jeq pyeuf-awr, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu-aq, naef saqdaq-anr larghov piqtaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtaeq deuvma 18 deuvzaq 18 jeq laer aer-a. Mirtsaq khoertav nawmaf maqkhar bimr-eu deuq-anr, mq khoertav khawf maqbi mr-eu deuq laer sawr taef-a. Bimr-eu deuq, mq khoertav khawf bimr-eu deuq laer sawr taef-a. Haeqshir teu, Miqyaer Kalizaq armur-anr aryaq teunav ni bifnaeq laf nga arlawq. Teumirnae Kalizaq armur-aq baoq aryaq jav-a de. Ok, nyiq tiqkawv lof gui ma. Larghov pan-eu, larghov piqtaeq-awr maqmuiq-eu jeq maqbi anrlar khawf, mirtsaqzaq-anr-aq, aqyawfmaf naef sanqpaq-euq aqlaf uqmov jawrluf gar ir-awr, yadeuv ghaq ir-awr, yasheuq khof laf ir-eu mae. Aqmeq. Nyiq toeq tiv, yadov ir, yadeuv ir mae laer Miqyaer khaer-eu mae. Heu-aq, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur nae khaer-euq huiq-eu khaerdawq mae. Aqjeq mr laer khaer-eu la? Mr ghae laer aer sheq. Taqdawq aernar คำกริยา aer nga, verbs, yamr-eu jeq. Khoergar mr ghae heumyav dawq-anr-aq tiq ir-awq. Nyiq, zaqlanr pyeuflarni mr-awq. Smr, bartirsaq mrnaeq-awq. Oeqdawq tiqdawq-aq maeqnaeq tsovnaeq-awq. Aqjeq yamr ir la aernar, tiq aqjeq laer ya ir nga. Nyiq jeq tiqjeq lawr, zaqlanr pyeuflarni janr ir-awq. Smr dawq tiqdawq lawr, bartirsaq mrnaeq-awq. Nar oeqdawq tiqdawq lawr, maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar janrma gar jawr-eu yawqghaq navluf, bartirsaq hageuf, bartirsaq maqhageuf dzeur-euq tiqghaq nav jawrle laf gar. Maqdaeq de maqdaeq. Maqngeur nar bartirsaq hageuf dzeur-eu deuq aqlaf baqdir naeqlaf sher. Baqdir taq-anr nae jawr, haleluya, haleluya. De, teumirnae hae bartirsaq hageuf dzeur-eu nar jir mae laf ghaq mae laf? Maqghaq. Aqjeq yajanr-a. Yeqsur nae kharaer-euq dawq yawqdawq navluf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq laer aertaq. Teumirnae yamaeq yatsov mae. Nar maeqnaeq tsovnaeq nar haeq gar parya ghofler-a. Aqduimaf ya ir hawr nae zaqlanr pyeuflarni yajanr-ir bartirsaq yamr naeq hawr nae aqjeq-a, Miqyaer-euq dawq maeqnaeq tsovnaeq-eu de. Tiqgar paw ga tsaev-euq taf nar dajawr teu maqir ganr nya. Ghawqmya mur dajawr yawkhaef jav. Tiqjeq tavnav arlawq zawr mrmuiq luf gar nae, hae tiqjeq navnav gadov nar hae heu, Yeqsur nae mr laer khaer-eu, mrghaer heudeuq lawr. Mrghaer oeq jeq aer sher. Ir, janr, mr, maeq. Aqjeq-a laer? Tiqpov siq. ไป สร้าง บัพติศมา สอน arlawq de teumirnae, aqdui-anr khaertaq-eu haeq heudeuq yadov ir-a heu-aq, aqjeq laer kur-a laer huiq-eu khaerdawq laer sher. Sanqpaq-euq huiq-eu khaerdawq. Nyiq toeq nyiq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Aqdui-anr lavtsoeq lar-eu jeq-anr yatanq puq-eu mae. Tiq, muir-eu ghaq, muiq-eu ghaq maqngeur, muir-eu ghaq. Teu tiqpov nav, aqlaf khoer dawqcaer caer, Yeqsur-eu guirma, taqguir siq aqgeu gar khoer muiq-eu ghaq-anr dov-ir ma laer aer nya le. Muir-eu ghaq-anr khoer laer aqgeu aqjeq laer car la khoer. Carlar ngae, muiq-eu deuq cawv-ir ngae keuv laer aer car nya-aer ma. Muiq-eu deuq aqjox bi cawv-ir aer ma nga deuq. Muir-eu ghaq laer yabi cawv-ir-aq. Haleluya. Aerkhawf tiqpov nav heulof ya car mirnae, teumirnae dawqcar car-eu teu lawr ter nanq ter ghanr maqtsaq lar nar dawqtsuif par nya deuq lawr. Arlawq muir-eu ghaq-anr yadeuv cawv-ir-a aernar muiq-eu ghaq-anr yadeuv cawv-ir-a laer car car jawr-eu, noeqpov noeqpar yamr nya-aer laer. Teumirnae heugar muir-eu ghaq-anr jir muiq-eu ghaq laer guiqgui jawr nya-aer laer. Tiqpov par gui par ma mae tiq. Muir-eu ghaq naef sanqpaq guiqlanq dawq maqbi hageuf ni larghov piqtaeq-eu mae. Aqjox-aer janr nmr, larghov piqtaeq taq-euq mirnae byae-eu laq. Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov larghov khoer lavcawv-awr, iqbax-euq zaqkhav bigeuf-eu laer kuv-anr binyaef urtaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu laq. Nyiq tiq nyiq smr. Aqdui larghov aqgar javla laer siqnya-awr, khaqduq ni guiqlanq shar-eu-aq, baoq anr duidui-eu mae. Teumirnae maqsiq nya-eu jeq-anr yawshawr saflar sheuqghae-eu lof-aer shar-awq. Nyiq toeq smr. Aqdui panmawf-eu larghov aqjeq-euq larghov la? Baoq artiv hawr-eu zanrsanrkhof-eu larghov, jawrduq hawr-eu tsawrjeuq. Arlawq, larghov panmaeq naeqlaf. Maqngeur maqngeur. Tiqpov siq-aer. Larghov pan nae laer maqaer maqya irkawr nya. Tiqpov siq. Larghov pan nae nawq-euq saflar bi oe-awr, nawq nae. Aqmeq. Cartsaq-ir ma arlawq. Maqtaeq deuvma 16 deuvzaq 18-anr shir-eu mirkhanq-eu larghov-aq, Kalizaq armur-anr maq lavtsoeq lar nya laer aer mae arlawq. Ngar hu noeq-aq, aqdui aqgar jawr nar, larghov yawmuiq paq-aer kawf taeq taq-awr nae yajawr-a. Maqngeur nar naef laer tanqpav laf-awr nae aqdui-anr bafdzaq lar-eu jeq-a laer khoerlof noeqguv lof maqngeur lawr hawr ngaq. Larghov teu aqsurghaq larghov nya deuq. Aqsurghaq larghov-aq, Kalizaq armur-eu larghov mae laq? Larghov aernar, baoq aermawf-aq, ghaq aermawf-aq. Larghov aernar, larghov teu-aq, shir-eu mirkhanq larghov maqngeur nar, shiqbuir lanma-euq larghov, naef saqdaq-euq larghov aermawf-a de. Aermawf-aq, bawqdui baef ngae lawr. Ngar larghov yawf nar aqcawq nae baef nar, maqbi baef-anr ni yayanr nga teu, guvguv yajanr nga teu, ngeur mae laq? Aerkhawf aqdui-eu larghov aer maqngeur. Muir-eu ghaq larghov aer-a. Aermawf-aq, teumirnae yaerbof teudeuq-aq, aqcawq heu aqdui-anr baef taeq lar-anr Yeqsur lar gar aer maqngeur. Aqdui baef baef ir-awr nae, baef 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 ir-awr nae, baef baef ir-awr nae, aqjeq laer aertaq laer, shir-eu mirkhanq-eu larghov, naef saqdaq-eu larghov-aq, ประตูของผีนะ โกของผีเนี่ย Aqdui-euq bawqdui baef-anr ghae gar maqghaq lar nya-aer aernar, aqdui nae baef-anr ghae-eu khoer-anr bawqdui-anr maqnyaef nya laer aermawf-eu beu. Haleluya! Baef-anr-aer ma! Baef-anr-aer ma! Haleluya! Nar teumirnae aqduimaf naef saqdaq kaf taeq taq-awr nae, aerma aqkaqzaq tsawrhaqzaq nyaef taq-awr nae, guvguv-aer shaqshaq ngoer ngoer-aer nuima jawr jawr nuima nar nar iqbax taqtaq ghawqshaq shaq-aer jawrluf gar aqduimaf irkeuv-awr nae, larghov teu-aq aqdui-anr maqghaq lar nya-aer aernar aqjeq aermawf nya. Larghov teu-anr aqdui ghaqler ma laer aermawf-eu mae. Nawqpav ghae-awr nae urler-awr nae haeq khoerdeuq sheuq-awr nae Yeqsur jawrgar bi ghoflar le. Haleluya! Yeqsur ghaqler mae. Smr ghaq jan jeq-a. Yeqsur ghaqler mae laer aqlaf bafdir-anr laer, smq pov guirma tiq nyiq smr. Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur ghaqler mae. Yeqsur ghaqler mae. Aqmeq. Haleluya! Heudmq dzaw jir-anr nae nyiq dmq tiq dmq parya dzaw yar saqlaq. Ok, ok. Maer saqlaq-eu gar tiqpov lavtar sher. Khoerjeq, saqlaq, nawq-eu tsawrmyanr tiqpov aernaeq laf. Argaq laer kur ma. Jeqdmr meuq-anr jawr-eu, ma mirkhanq-anr jav jeqdmr meuq-anr jawr nae mirnan le-euq ma. Saqlaq argaq laer kur ma. Nar khoerjeq yawbae laeq 12 siq bala mae laf, 11 siq bala, 11 siq bala-anr gar jeqdmr le-awr nae-euq, khoergar ฟื้นฟู arlawq, heulof kur uiq-awr nae bimaeq naeqlaf arlawq. Nar cawqcawq ngae, aqyawf nuima zawr keuv nga lawr. Miqyaer-anr gaq-awr, byov ir-euq saflar-anr ghawqshaq gaq-eu nuima aer sher. Teu byacaevni anr gar yamawr-a nar, haeqgeu lof-aer guiqlanq dawqmaeq-eu Miqyaer dawqmaeq-awr nae zaqlanr tsov-eu gar nuima zawr keuv-a nar, aqyawf jir-eu gar jeqdmr-anr khoerjeq heulof-aer baemawf nya laer mirnae nawr aqjox-aer noeqluf le laer yawnymr nymr tiqpov aernaeq laf sher mae saqlaq. Arjeq lawr, discipleship laer kur-eu zaqlanr gawr-eu laer ya aer nyiq ma kaq. Zaqlanr gawr-eu khoer, mr-eu lawr teulof-aer nuima keuv nar, heugar biqcmq mirkhanq, narma dovkhaeq, ma mirtsaq, narma dovkhaeq baw javluf-eu biqcmq mirkhanq-anr nar lawr pan taq jav mirnae, arlawq, nuima yawr keuv nya. Jeq mirnae nar aqkaqzaq deuq Miqyaer dawq maqya gaq-a, ngar maqya dzaw haw-aq laer maqbi aer-eu gharduq lawr, haeq lof-aer nuima keuv nya. Nar, aryamq byanbyanni maqbif nya-eu deuq khawfni, bala tiqsiq-anr oeq nan lor laer haeq lof-aer oe-awr nae dzaw keuvle nya-eu, sanqbof nya-eu hawr maqnya-eu, naqba tiq maqngeur-ni, yawqghaq nav oe nae dzaw le nyani gharduq lawr, Miqyaer-euq sanqbof teu maqya dzaw-aq laer ngar maqya aerni maqbi manr dov larni gharduq lof-aer nuima pyeuf nya. Aqmeq. Teumirnae guiqlanq shar caw de, saqlaq tsawrmyanr jeq-a kur-a laer. Saqlaq argaq arjeuq arca jeq laer lar tiqpov par. Ceumuiq guq, ceumuiq guq jawr ma gar. Ok, ok, haleluya. Shiqshaq taf-eu jawr-eu taef-aer maqngeur, nuijan taf-eu mirnae maeqhu paw gar mr garkhawf ya taf lar-eu jeq nga. De khoerjeq nyiq shawr paeq, ba jeqdmr le-awr nae khoerjeq heujeq-eu laer hawqshar shar lar ngae, arcuiv nuima ya keuv-eu dzaeq nga lawr. Haleluya. De maqsiq nawr guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq heu myav jeq aqjeq jeq le laer arcuiv aernaeq laf. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq nar, jav mae. Teu nae nymr maeqkhaeq-anr bae guiqlanq shar caw paq ghae jeq-a gar, heu garmanr irtaq nae jawrluf-eu deuq jir ni bi dzaw gharduq gharjeq janr laer ni, PowerPoint nae-anr jeq, online paw nae arlawq, online class laer tov janr laer ghae khoer nar nymr laptop ghawq ni loq laer nar gharjeq printer ghawq loq laer, heulof-aer loq mae tiqjeq cuiv cuiv lawr. Nar tov ghawq loq laer nar nymr uqduq tanqnymr-eu mirtsaq khawf ni, pawdzer heugar gardzer baw tiq hmq jav khoer jir ni zeur-anr nae heulof-aer lawr, aqyuif huiq nga nae tov myaq ciq lawr guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nya lawr. Aqmeq. Maer tiqpov turlar-awr nae saqlaq argaq gharduq geuf tiqpov sharnaeq ma arlawq, lafcawq ja laf-awr nae de. Nar saqlaq arlan jawr ma laf, saqlaq arlan. Tiqgar paw ya ir-a laer aer-a aer mae. Maer khoerjeq irnov saqlaq arsawf nae guiqlanq tiqpov sharnaeq laf de arsaq saq-ir gar. Tiqkawv lof-aer lawq lawq-aer shar ma. Lawq lawq-aer guiqlanq shar ma de. Haleluya, Aqda Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma de. Haeq saqlaq argaq ba jeqdmr-anr nae haeq gar ngaq ha naeq-aer oekeuv taq-awr nae cawqcawq le-eu gar, aqyawf Aqda-or, nawr dawq ngaeqnaeq-awq. Heugar ya hawmawr yagaq-eu jeq taef-aer maqngeur. Nawq-euq tersar bi gaq nya lawr, nawr aqjox-aer laer nya, aqjox-aer maeq-eu nya, aqjox-aer toeqmaeq-eu nya laer nar aqyawf nae noeqtmq taq-eu Aqda-or, khoerjeq heugar khawf yaerbof dzawnymr lof-aer bae nyani, online paw khawf janr nyani, hawr-eu mirtsaq khawf zanr nya, uqduq tanqnymr khawf tsovdav nya nar, aqyawf Miqyaer-euq dawqmaeq-eu laer noeqtaq-eu gar ya zmq-eu mrmyawq keuka computer khawf muiq-ar, aqjeq aqyawf mawf-eu jeq Aqda-or, ngaq ha nawq aqlaf lafkhoer anaeq ma de. Nar ngaq ha aqyuif aqnyir khar ghaenya gar mrnya-eu artiv-anr jawr-eu tsawrhaq deuq khawfni-euq cawba-eu nuima anr-awr nae-euq bif-awr damq nuima anr gar khawfni nawr gar mrnaeq laf laer nawq-anr tanqshar ma. Baoq yawshaef khanqsaer huiqdui mawrle dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawr-euq baoq huiq-eu manr Miqyaer mae. Nawr ngamaf tsawrhaqzaq loq-eu yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Nawr mawrnya mae laer ngaq ha jawr ma. Teumirnae or Aqda Miqyaer-or, ngamaf mirkhanq khoertav bidaef bijawr naeqlaf-euq nawq-eu zaq nawq-eu uq yawqghaq navluf-anr nawq-eu gar bimr gharduq, nawr ngamaf-anr yawdaef bidaef naeqlaf mae. Teumirnae guiqlanq huiqma de Aqda Miqyaer haeq gar 2023 khof dzoer nae haeq gar 2024 khof khof shuif iqnan tiqsiq-eu bala heu aryaq lafkhoer keuvni ngamaf-anr yawdaef bidaef keuv naeqlaf heu gharduq guiqlanq ma de. Haeq gar ngamaf khawf nawq-eu dawqkawq dzaw-eu aryaq lafkhoer ngamaf nawq-eu gar mr-eu guiqlanq manrlar gar ngamaf tsawrhaqzaq khawf geufmawf lof-aer Miqyaer nawr khawf geufmawf-awr nawr khawf nawr khanr shir mae laer ngaq ha jawr ma. Mirnae nyirsawq heu aryaq lafkhoer khawf ngamaf haeq gar nawq-eu dawqkawq dzaw-eu aryaq tiq yaq lafkhoer ngamaf par za-euq ghawqdurni, heulof paw-aer jawr-eu nawq-eu zaq nawq-eu ov pyeuf-eu nawr yawr gaq-eu nawq-eu aqli aqbur deuq, lawr mirkhanq-anr jawr maqaer, ma mirkhanq-anr jawr maqaer, haeq gar ngamaf jeqha taiq mirkhanq-anr jawr maqaer, Miqyaer nawq-eu zaqdeuq haeq gar uiqle taq-awr nae nawq-anr ngamaf loq-eu jeq gharduq khawf nawq-anr tanqshar jeq pyeuf ma. Teumirnae haeq gar iqnan guiqlanq shartuq par-eu jeq haeq gar ma mirkhanq-anr jawr-eu saqlaq aqgaf aqyawf-eu gharduq khawfni ngamaf, Haleluya, Aqmeq. Ngamaf tsawrhaqzaq loq-eu jeq-anr nawr siqnya mae, ngamaf maqshar nar khawf nawr siqnya mae laer aertaq mae. Teumirnae or Aqda Miqyaer haeq gar saqlaq aqgaf aqyawf Miqyaer nawq-eu dawqkawq ma mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq-euq khoerdeuq gharduq khawf bi gaq doer mawf mir-a laer aer mae. Teumirnae aqyawf-euq gharduq aqjox yamr yashar-eu noeq maqdov-a. Aerkhawf ngamaf nuima taf-awr nuima dzoer nae nawq-anr guiqlanq shar nar, arhuba sanqpaq Sawrlaqmoq maf-anr nawr yasiq sanrganr bi-awr nae huiq-eu gar, Haleluya, haeq gar iqnan saqlaq aqgaf aqyawf khawf nawr zmq naeq lawr, nawr zmq naeq lawr, nawr cawba naeq lawr, aqyawf loq-eu nawq-eu dawq aqyawf-euq meuq lafkhoer jawrluf-eu aqkaqzaq deuq-anr bi gaq-aer-eu gharduq, ngaq ha tiqgar taef-aer nuir nae mr ngae maqgaq doe nya, mr-eu jeq maqkhuf nya-eu jeq jav mae. Aerkhawf gar mr gar keuka loq mae. Khoerdeuq gharduq khawf Miqyaer-anr siqnya mawrnya mae. Khoertaf aqyawf-euq uqduq tanqnymr gharduq mirtsaq yazeur lawqtaq ghae-eu jeq dawqtawvluf-anr khawf maqaer, or Aqda Miqyaer-or, nawr-aq siqnya mawrnya ghaq pyeuf mae. Teumirnae nawr siqnya mawrnya-eu durni loq-eu yawqjeq navluf khawf nawr bifnaeq nya mae laer ngaq ha jawr ma de. Teumirnae haeq gar saqlaq aqgaf aqyawf nae daq-awr nae nawq-eu mirkhanq huiq mawrnya ni, nawq-eu yawshaef khanqsaer dov-aer nya ni nawr zmq naeq lawr, nawr zmq naeq lawr. Iqnan khawf dawqtawvluf ngamaf nae yasar keuv-eu heujeq nawr-aq jan khof maqngeur. Aerkhawf arhuba bawqnoeq ler nae Miqyaer nawq-anr damqnaeq bifnaeq-eu, Miqyaer nawq-anr anaeq-awr nawq-eu aqyawf nae damqnaeq bif-awr nawr navnaeq lawr. Or, mqtav aqkar tiq aqyawf nae nae bawqnoeq ler aqgar ir-aq laer, aqyawf nae damqnaeq jeq haeq ngar, ngar jawrgar larkeuv ma laer, Aqmeq. Haeq gar nuima keuv-awr nae saqlaq aqgaf aqyawf-anr yabi yadaq-eu tsawrhaq naeq lar yurkeuv-aq nar khoertav khawf hawq maqaer, or Aqda Miqyaer-or, nawr guiqlanq bifnaeq lawr, nawr guiqlanq bifnaeq lawr. Iqnan dawqtawvluf khoertav uvlanr ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr lafkhoer Aqda Miqyaer nawr anaeq-awr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma saqlaq de, irnov par cawq-awr nae ba khawf ni parli dav taef-a lawr. Maershuiq ghae dmq par haw-ir ma de. Dzawdeuv armyav myav smr-a noeqtaq nya le. Dzawdeuv khof mae de, dzawdeuv khof arsaq saq pov mirnae, aqduimaf yawnya khoerjeq ngeur lawnmr-aq, naqliq 6 laf, 8 laf laf laer zmq-eu aerkhawf aqduimaf ครึ่งชั่วโมง lafkhoer dzaw jir nya. De, smrmuiq pyawq 21-anr de, dzawdeuv khof bawqtov yawmuiq-aer tov-awr nae gar mr-eu, tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, bawqtov yawmuiq-aer tov-awr nae gar mr-eu tiqpov siq. Narhaq heu, heudawq bi noeqtaq mawf nya. Bawqtov maqtov-eu tsawrhaq coq-ir-eu laer tov-eu mae laer sher. Aqjeq laer? Bawqtov, arbawr-anr bawqtov tov gar khawf noeqmawr mir-a laq? Nga bae, nga awv, yawlov nar, or, bawqtov maqtov nar geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. Maqtov nar ga coq ghae-awr nae maqghanr lar-eu minav-aer ga coq-awr maqya dzaq. Nar aerkhawf bawqtov khoer hmq-aer maqngeur heu ga. Aqjeq laer aermawf-a, maeqhu paw aqjeq mr le, armyan ghae-awr nae mr le, aqjox ya mr nga laer sharnoeq sharsawr taq-eu gar aer le arlawq. Gar nyiq zirga deuvma tiq deuvzaq tser tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Ngar tsawrhaq heudeuq-anr uvlanr nyani gharduq, ngaq-anr zaqsiq hawr-eu tsawrganr bifnaeq laf. Maqngeur nar, heumyav myav-aer ghae-eu nawq-euq tsawrhaq heudeuq-anr aqjox-aer uvlanr nya-eu. Sawrlaqmoq guiqlanq shardawq heu, nawq-euq guiqlanq shardawq bipyeuf-awq. Ngaq-euq guiqlanq shardawq pyeuf ma. De Miqyaer-or, ngaq-euq tsawrganr taef-aer maqghaq nya, maqlof nya. Nawq-anr, nawq-euq zaqsiq tsawrganr mawf mir-a. Cawba naeqlaf, biflanq naeqlaf. Nar, Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq, Miqyaer-aq, aqyawf-anr shar ngae tsawrtsir maqtsir ni bifnaeq laf mae aer mae. Aqmeq. Aqyawf-anr tanqshar ngae aqyawf bifnaeq laf mae de. Ok. Mirnan aqgeu gar gui keuv lawq. Mirnan aqgeu gar gui keuv, aqgeu ghaq-anr yagui tsaqler mae, ma-iq baf naeq-eu. Ok. Gui-awr nae hawcaw naeqlaf de. Khoerjeq maqgui nya nar khawfni khar gui nya-eu myav taef-aer nar maqgui nya maqdir nar maqya gui-ar de. Aqduimaf jir gui dzawdzaw-eu jeq pyeuf ma lawr. Aqcuiv yawkawr kawr ir ma. Aqgar lafov khoer nawr Miqyaer-anr aqjeq sharmawf-eu nya laer. Nawr Miqyaer-anr aqjeq sharmawf-eu nya laer lawq. Noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq yamawf ni, mrjeuq dovlaf, mrjeuq dovlaf ni gharduq bawqtov tov-eu noeqtsaev taq-eu jeq jav-awr yamr-eu mae. Miqyaer Sawrlaqmoq-anr aqjeq sharmawf-eu nya laer narhaq gar yawqjeq yawq maqsar ni yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer shar-euq mae. Miqyaer-euq gar tiqjeq mrpyeuf-eu-aq, Miqyaer mr-eu jeq, Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr tsawrhaqzaq mr-eu dzerdzaq jav-eu tiqkawv lof-aer gu-awr mrpyeuf dovlaf gar yamawr-euq mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui ghawqmya jeq sharnya mae shar-awq. Aerkhawf zaqsiq tsawrganr maqshar-aer taqghae. Ngaq-euq tsawrganr maqngeur, ngaq nae puq haw mawr haw-eu jeq maqngeur, aqcawq aer-eu lof-aer maqngeur, nawr aqjox aer le, nawr aqjox noeq-eu le. De ngar garjawr deuq-anr zaqdeuq-anr maeqnaeq le tiqjeqpaq laer keuvle nar, tiq nyiq smr oeq ngaq kof, Aqda Miqyaer-or, nawr aqjeq laer aer-eu le. Sanqpaq Yeqsur-or, nawr nuima aqjox tsaq-eu le. Yawshawr Saflar-or, ngar aqjeq yamr-eu la. De, teumirnae khoerjeq lawr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr kur-eu, Miqyaer-anr shar-eu teu bijav lawq lawr de. Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr shar-eu teu. Ok, lafov paw. Tiq, nawq-euq daefzir noeqtmq-awr geufmawf jeqzaeq-eu aqjeq la? หัวข้อ nar tiqkawv lof geuma maqngeur nar tiq nyiq smr. Noeqtmq taq-eu jeq mrpyeuf-eu dawq heudeuq ya narhaq-eu mae de. Khoerjeq lawr bawq tov tov-eu gar lekeuv nyani noeqtmq-eu jeq mrpyeuf nyani tiqpov par gui. Nawq-euq daefzir noeqtmq-awr geufmawf jeqzaeq-eu aqjeq la? Nyiq, nawr yawqha aqjeq jeq mrnya sharnya le laer yawmuiq-aer siqnya-eu ma laq? Nawr nawq-euq mrcawq aqjeq arnavni mrnya la laer siqnya ma laq? Nawr yawqha mr-eu jeq-anr aqmyanluf tsermr-awr narkhan nanr-awq ghof haw-awr, dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq hawdov nya ma laq? Ngaq, nawq nae noeqtmq-eu jeq maqbi mrpyeuf ni lavtsoeq lar-eu aqjeq la? Kof, nawr gar mr-eu aqjeq jeq yalav muiq yalavpar nga laer haw haw-aer, lavmuiq lavpar-eu paw laejae ma laq? Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Hae ngar aer ma lawr, ya aer khawf parya aer nar, heu ngaq-euq lafyaeq lof dur le. Pirma-euq lafyaeq lof-aer ngaq-euq lafyaeq nar teumirnae, hae dzawdeuv kof heu jir-euq nuima uqdzan tiq hmq lof dur nga bawqtov tov-awr nae mr-eu heu arlawq. Hae gar narhaq-eu dawq heu, ngar mrnya ma laq, ngar maqmr nya nar mrnya-euq surghaq jawr nga. Aqjox-aer daeqbir le, nar aqjox-aer aqjeq mr le, aqmyan mr pyeuf le, mr-euq khoer aqjox nga laer, gar ngaq maeqnan aer caw de, bawqtov tov-awr, tov-euq lof-aer, tov-euq lof-aer mr-eu, mr-euq jeq-anr tsermr-eu, bawqtov tov, tov-euq lof-aer mr, mr-eu jeq-anr tsermr. Hae heu mae khoerjeq gar mr-eu daqjawr lawr. De aqjeq mr le laer bawqtov tov-eu, hae yawjeq maqjeq hae gar dzawle-eu heu lawr. Yawqpov navluf heulof janr-euq nar tsermr haw le. Aqjeq mirnae khoer maeqnan gaq heu aqjeq mirnae maqmuiq-a. Aqjeq mirnae heulof ghae ir laq, aqsurghaq mrnya la laer, nar teumirnae gar sheuqghae-eu khawfni-eu, khoerjeq lawr maqngeur nar, maqtser mr nar, ardanq bae ngae laqkhaq caer ngae lurlar caer lar-awr nae tiqpov taef-aer laqkhaq caer lar-awr nae, arcuiv pyaeqjuq ghae, pyaeqjuq ghae nar pyaeqka ghae, pyaeqka ghae nar pyaeqdzae ghae, geuf nya mae laf tov-aer, maqgeuf nya. Kharcuiv maqyaef-aq, nawq nae mrmuiq-eu teu, mrmuiq mrmuiq-aer jav nyani, nar noeqtmq-eu tiqjeq-aq, heu mrmuiq-eu navmaqtser par muiq nya dzaeqlarni. Aqmeq. De teumirnae, bawqtov tov laer par-aer sher. Tov lof-aer mr, mr-eu jeq-anr tser mr. De tser mr-awr nae yur-awr nae bawqtov par tov lar nga. Nar bawqtov tov, maqsiq nawmaf hawmawr maqsiq. Dzeurlaf ngae-aq heugar davlar-eu khoer maqbyan gar dur-a. เวที tiq ghaq nyiq ghaq taef-aer tiq ghaq taef-aer khawf davle-eu, heu aqjeq-anr nae ka-ir-aq, aqjeq nae ca-ir-aq aernar, or, ghanrhawq tiq maef ja ha ja jawr nae aqjox janrnya la aernar, hae guiqlanq tiq heu-aer saqlaq saqsoq khawf cawba lar, aqbur nawq tsawrmyanr jeq laer lawr laer, arbya khawf cawba lar, myav ghaq cawba lar hae heu lawr, nar, ghaqdoer doer doer mae lawr bu-aq. Aerkhawf laqkhaq caer mir-a laf nawq. Heugar yadav nar laqkhaq caer dzaeq gar par dur-a nawq. Aqmeq. Yamr-eu teu ghaqdoer doer mae, aerkhawf laqkhaq caer mae. Aqmeq. Nar heulof-aer ngae aqduimaf jir haw-awr nae-euq caw mr ir-awq de. Nar hae caw mr lar-eu teu ghaq bif ghaq yur-eu jeq pyeuf mir-a lawr de. Teumirnae ngaq maeqnan par-aer sher. Bawqtov tov, tov lof-aer mr. Tiqpov siq bawqtov tov, tov lof-aer mr, mr-eu lof-aer, mr-eu jeq-anr tser mr. Nar tser mr-eu za-eu jeq khoer nymr nae bawqtov par tov par ler-awr nae heu arlawr lawr-aer nar khoerjeq yaerdawq khaqnymr Kalizaq armur ardanq bae ngae nae haeq laer janr le. Aqyawf mur aqyawf arpyar daq-awr sher smr jeq laer nar, ardanq bae ngae maqsiq nya de, aqjox yadaq la, aqjox yajanr la laer nymr-aq siqnya lar taq-awr nae, arpyar smr jeq daq-eu khoer-aq ngaq jeq janr pyeuf le, shif jeq janr pyeuf le laer par-aer-a. Aqmeq. Nar haeq khoer aqyawf khof aqyawf tser mr nar artiv gor lar gar yamawr-a. Aqgeu gar nae, aqgeu gar bae-eu khawf arngeur aer sher. Aerkhawf artiv gor lar-eu yasiq nya. Aqmeq ngeur mae laq? De te aqgeu gar bae khawf ngeur, aqjox bae khawf ngeur, aerkhawf artiv gor lar-eu yasiq nya. Nar artiv aqjox gor lar nya lar nar haeq heu mae, bawqtov tov-awr tov lof-aer mr, mr-eu jeq-anr tser mr-awr nae par tov par-awr nae par le-eu khoer le ganr ghae-eu. Aqmeq. Heu-aq nawq-eu daefzir khawf muiq-a, arghaq-eu daefzir khawf muiq-a, arzawq khawf muiq-a, armur khawf muiq-a, armaf maf-eu khawf muiq-a, haeq heulof yajanr-a de. Mirnuiv khof navmaqtser tsuif nuiv khof par muiqdzaeq lar, tsuif nuiv khof navmaqtser nyiq yaf khof par muiqdzaeq ler ni. Aqmeq. Haeq laer, Aryamq maqjav khawf bi aer ma. Tsuif nuikhof-aq, mirnui khof navmaqtser muiqdzaeq lar-awr, nuiya khof-aq, tsuif nuikhof navmaqtser muiqdzaeq ler ma. Tsuif nuikhof-eu yawawv-aq, mirnui khof-eu yawgor navmaqtser bi gordzaeq-awr, teu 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 or lar mir-a laq? Aqdui tsawqtoeq tsawqdav jav nga lawr teu, tsawqtoeq tsawqdav jav. Tsuif nuikhof-eu yawawv de, khoer-aq mirnui khof-eu yawgor navmaqtser parya gordzaeq nga. Aqmeq. Tiqpov par aer ma laq? Tsawrganr ya zmq-a de, Miqyaer-anr yasiq tsawrganr ya shar mya uqshoe shar-eu laer aer mae lawr lawr. Ghovshaw nyani noeqtaq nyani. Tsuif nuikhof-eu yawawv-aq, mirnui khof-eu yawgor navmaqtser bi gordzaeq-awr, nuiya khof-eu yawawv-aq, tsuif nuikhof-eu yawgor navmaqtser bi gordzaeq le. Pyeuf nya mae laq? Aqdui-eu daefzir tsawqtoeq tsawqdav jav ngeur mae, yabi jav mae. Tiqghaq-iq laer yawqjawr navluf byanjir muiqjir laer maqnga. Aerkhawf tsawqtoeq tsawqdav jav-eu khoer ghawqmya jeq pyeuf nya nga. Tsawqtoeq tsawqdav jav-awr nae laer irbyov ghae-eu khoer lawq, irka ghae-eu khoer tiqjeq teu-aq maqmuiq nga. Arcuiv maqgar aqjeq-a, tsawqtoeq tsawqdav jav-awr nae aqyawf tiqtiv jawr-eu. Aerkhawf ngar uqshoe aer-eu khoer-aq, tsawqtoeq tsawqdav jav khawf laer le dav laer aer le. Aqmeq. Tsuif nuikhof yawawv-aq, mirnui khof yawgor navmaqtser bi gordzaeq-awr, nuiya khof yawawv-aq, tsuif nuikhof yawgor navmaqtser bi gordzaeq le. Aqkar dawqmae de, aqkar dawqmae de. Ngaeq ngaeq lawr nya ma laq? Ngaeq ngaeq dzaw hawr kar-eu tiq nyiq smr. Tsuif nuikhof-eu yawawv-aq, nuiya khof-eu yawawv-aq, tsuif nuikhof-eu ngaeq lawr mae laq? Nawq-eu gardzer jawr ghaq maqle maqlawr ghae jeq-a lawq. Noeqlawv ler de, ngaeqlawv ler, noeqlawv nya lar nar ngaeqlawv nya lar mae. Aqmeq. Aermawf-eu teu-aq, aqjox le tov pyeuf nya la aernar, bawqtov tov-awr tov lof-aer mr-awr, mr-euq jeq-anr tser mr-awr, tser mr-eu jeq yur-awr nae bawqtov par tov par-awr. Aqmeq. Teumirnae aqgeu gar arnavni awv gar arnavni shaq gar bae khawf arngeur tsawqdav-aer yale-a. Miqyaer gar mr-eu khoerjeq haeq teu mae. Yeqsur aer-eu khoer coeq lar paq-aer aertaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawzanr-eu zaq, yawshaef-eu zaq navmaqtser zaqsiq tsawrganr zmq nya luf nga jeq. Tov pyeuf-awq laer aermawf laf laq? Maqngeur-a. Aqdui-anr ngaq-euq zaq-or taqlaf ler laer aermawf-eu jeq pyeuf-aq. Aqcawq sher, yawzanr-eu zaq khawfni teunav laejae gar artiv gorler gar, yawshaef-eu zaq mar ngar dzaeq, aqyawf cawba mirnae par gorler nya dzaeq-eu beu nae. Aqmeq laer aer-eu smr ghaq lawr nar guiqlanq ghawqmyani bipyeuf bikeuv lawr. Aqmeq. Aer maeqnan aer-eu geuf paq maqsiq-a. Geuf taef-a arlawq gharjeq de aqdui. Ok, haeqgar lafov paw par gui. Yaerbof lafkhoer bawqtov tov-eu mr-eu garkawv-anr mae laf. Tiq, Miqyaer bawqtov tov-euq mae. Nyiq, Noraq khawf bawqtov tov-euq mae. Smr, Neqhaqmir khawf bawqtov tov-euq mae. Oe, Daqbir khawf bawqtov tov-euq mae. Ngaq, Yeqsur yawjeq majeq-eu dawq-anr nae maeq-euq mae. De, Miqyaer-aq bawqtov tov-eu Miqyaer mae aer sher. Miqyaer-euq gar mr zaq khawf bawqtov tov-eu tsawrhaq mae aer sher. Teumirnae aqdui bawqtov tov-awr nae yadaef uqshoe aerlaf-euq khoer myav ghaq aqjox-aer mawrlar nga laer tiq ghaq tiq hmq gui naeqlaf de khoerjeq, yaerbof lafkhoer bawqtov tov-awr mr-euq garkawv deuq tiq Tiq arlawr, Miqyaer-aq bawqtov tov-euq Miqyaer mae. Heudeuq dawqtawvluf pyeuflarni arhu baqnaeq ngaq nae bawqtov tov taq jir-euq nawmaf gaqhaw, nawmaf gaqhaw, nawmaf gaqhaw-aq lor, nawmaf gaqhaw-aq lor. Nymq-mr khoerlof-aer pyeuflarni ngar mrluf ma. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer bawqtov tov-eu Miqyaer mae. Nyiq. Noraq bawqtov tov-awr mr-euq mae. Noraq lawq lawqma tov-eu, arhuini huiq-awr, armawni manr-awr, arnavni gor-eu lawq lawqma Kharaer-eu lof-aer, Nawr-aq aqyawf-euq paeqzaq sheuq-awr, 120 khof ghae-awr nae tsov ghaq-euq mae. Khoernar, uqyaer 40 nan byanni yaer yaer-aer jav-awr, ircuf-eu khoertav tiq khof aerghaq bu-euq mae. Arlawq, teumirnae Nawr-aq khawf bawqtov tov-awr nae Miqyaer aer-eu lof-aer mr-euq mae. Smr. Miqyamir khawf bawqtov tov-euq mae. Yeqlursaqlaeq meuq lanr yawpyav yawshav-aer jav-eu garkawv, Neqhaqmir yagaq ngae, yatsov muiq-awr nya, yatsov muiq nya laer noeqler-awr, guiqlanq sharshar-aer bawqtov tov-awr, yamr yashar yangaeq, yamr yashar yangaeq, yangaeq daefbir-awr, 52 nan lafkhoer, yangaeq daef, 52 nan lafkhoer taef-aer tsovmuiq jir-euq mae. Heu-aq, Neqhaqmir khawf bawqtov tov-awr mr-euq mae. Arlawq, lanr tsovmuiq-eu gharduq. Ok. Sanqpaq, Sanqpaq Zaqmir bawqtov, Sanqpaq Zaqmir khawf bawqtov tov-awr mr-euq mae. Sanqpaq Zaqmir uqduq tanqnymr nymrma tsovmawf-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr maqbi tsov-a. Khoermirnae, Tiqkawv lof gui naeq ma mae, khoermirnae laer gui nya mya, gui nya mya de, tiqkawv lof gui caw naeq ma. Khoermirnae tiq nyiq smr, khoermirnae aqyawf laeqhmq taq-euq mrmyawq keuka pyurshuir myawqganq darkawq kharngeur-eu jeq Sawrlavmoq-anr bif yaf-awr bitsov-euq mae. Bawqtov tov taq-euq lof-aer, uqduq tanqnymr nymrma 7 khof tsov-awr nae tsov ghaq-euq mae. Gui nya mya de, guiqlanq ma laejae naeqlaf-eu arlawq. Heu-aq sanqpaq Daqbir khawf bawqtov tov yaf-euq mae nar, Sawrlavmoq sanqpaq Daqbir nae bawqtov tov-euq lof-aer uqduq tanqnymr nymrma, zawr muiq-eu uqduq tanqnymr nymrma tsovdov-euq mae arlawq. Ngaq. Ok, maqngeur nar tiqkawv lof-aer tur nae gui ma mae, tiqkawv lof-aer de. Tiqkawv lof-aer nae tur nae gui kar-eu. Ngaq-anr de tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur bawqtov tov-awr mr-eu garkawv yawjeq majeq dawq-anr nae maeqnaeq laf-euq mae. Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq maeqngae, maqmyanr kaq-anr bawqtov tov-eu garkawv maeq-eu mawrlar-eu mae. Bawqtov maqtov-eu tsawrhaq maqganr-a laer maeq-eu mae. Tiq, yawganr hawr-eu maqganr-eu tsawrhaq nyiq ghaq nymr tsov-euq, yawganr ghaq zifdan ni khaqlo khoertav tsov-awr, maqganr-eu ghaq khar shif-eu khoertav tsov-euq mae. Nyiq, tsovpoeq armyav jir nga laer sharnoeq-awr nymr tsov-eu, tsov-eu ghaq nyani tsovpoeq yawmuiq-aer sawr tsov-awq. Smr, guirdeuv deuv ghaq nyani gharduq bawqtov tov-eu, aqjox-aer ghae-awr deuv ghaq nya-awr, maqdeuv ghaq nya nar, aqjox-aer janr-eu laer khawf yashar noeqtaq-eu mae. Oe, maqtsaq maqdawr-eu myawq jeqhmq-eu tiq ghaq, lafov, Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 8 aqjeq aer nga laer, mirtsaqzaq deuq-aq, mirtsaq khoertav daef-eu zir lafkhoer, yawshaef-eu zaqdeuq navmaqtser zaqsiq tsawrganr zmq nya-eu mae. Haeq heudawq aer ma, yawzanr-eu zaq, zaqsiq tsawrganr zmq nya dzaeq nga jer. Nar tov pyeuf-awq laer aermawf laf laq? Tov-aer laf-awq laer aermawf laf laq? Maqngeur-a arlawq. Tiqdzer dzaq-anr nar, yawzanr-eu zaq-anr, Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr dzawgeuf-awq laer aermawf nga de. Aqcawq aqjeq janr khawf lawr, ทุ่มเท มืออาชีพ ทำงานเป็นทีม laer dzae-awr nae, tiqjawr sar tiqjawr mrmuiq dovlaf gar yamawr-eu beu. Nar aerkhawf Kalizaq armur mur-eu laq, Miqyaer gar mr-eu laq, tsawqtoeq tsawqtoeq-aer irka-eu teu-aq, maqngeur jir-a arlawq, maqbyan jir-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq maqngeur-a. Teumirnae teudeuv-anr arlawq khoerjeq Yeqsur, arlawq Miqyaer-euq zaq-anr arcuiv daeqmawf-eu lof-aer dur nga. Teumirnae tiqkawv lof tiqpov par gui ma. Tiq nyiq smr, mirtsaqzaq deuq-aq, mirtsaq khoertav daef-eu zir lafkhoer yawshaef-eu zaqdeuq navmaqtser zaqsiq tsawrganr zmqnya luf-eu mae. Arlawq teumirnae, ngar aer sher. Yawzanr-eu zaq nae zaqsiq tsawrganr maqbi zmqnya dzaeq. Ngar Miqyaer-anr ghoe-eu mirnae, zaqsiq tsawrganr yawzanr-eu zaq navmaqtser zmqnya dzaeqlar ma. Aqmeq. Nar teumirnae khoer yawawq-aer ya aer nar khoer mae. Nawr nawq-eu daefzir-anr tafler khawf muiq-ar, zawqjir-anr tafler khawf muiq-ar, mrdzaq khawf dawr khawf muiq-ar, armur mur-eu khawf muiq-ar, bawqtov tov-awq. Tov-eu lof-aer mr-awq. Mr-euq jeq-anr tser mr-awq. Aqjeq mrmuiq nya nar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr nae par mr davlef. Mrmuiq-eu khoer par mrmuiq nya dzaeqlarni par laejae. Maqmr muiq-eu maqdov lar-eu nar aqjeq mirnae nga. Khoerlof maqmr ni aqjox yamr par nga. Nar bawqtov tov khoerjeq lawr tser mr-eu khoer yur nae bawqtov tov par lar laer, daefzir artiv gorler nyani arlawq. Ok, nuir nya taef aqdui nuir nya taef. Uqshoe maqya gui-euq gar nae gui mawf-eu aqsurghaq jawrle, gui nya-eu, heugar maqya gui gar maeqhu paw. Ok, maqngeur nar tiqkawv lof-aer gui ma de. Ok, gar mr-eu bawqtov aqjox-aer yatov-eu la? Tiq, tiq nyiq smr, bawqtov tov-eu gharduq bawqtov tov taq-awq. Bawqtov tov-eu aqyawf nan yawf, aqyawf jaw yawf, bala aqyawf siq yawf, aqyawf khof yawf, yawshuif shuif-aer, lavshuif lavshuif-aer mrnya nar, muiqdui dui-eu mae. Bawqtov tov ngae, gardanr maqtsoeq-aer aryaq smq gar dur-eu mae. Aerkhawf, bawqtov maqtov-eu mirnae, aryaq smq gar maqkeuv-a. Arbawr tur-eu deuvhaq siqsiq-aer jawr-eu aryamq arcuiv smq mae. Aerkhawf, deuvhaq yawdmq nae arbawr law-eu-aq, aryamq smq dzaeq-eu mae. Deuvhaq maqsiq tav taq-euq tsawrhaq, kuqpyur yadov dzaeq-awr, yawbae nae noeqganr-awr laeqhmq taq-euq tsawrhaq, yawsar of taef-a. Aqmeq. Daefzir heu-aq aer sheq. Bawqtov tov tov-aer yadaef nga. Bawqtov tov-eu lof-aer mr-awr, mr-eu jeq-anr tser mr tser mr-aer, artiv yagor lar nga. Tsuif nuikhof-eu yawawr-aq, miq nuikhof-eu yawgor navmaqtser bi gor dzaeq-awr, nuiq yakhof-eu yawawr-aq, tsuif nuikhof-eu yawgor navmaqtser bi gor dzaeq le. Haeq khoerjeq ngar aqyawf khof aqyawf lawr. Arpyar ardaq le. Khoerjeq bawqtov tov-eu gharduq, bawqtov tov aernar, khof shuif dovle ngae ngar 2 nan aerghaq yur-awr nae guiqlanq shar-awr nae, aqjeq jeq laer le Miqyaer-or laer, 30 40 jeq dzaeqni arlawq tov taq-awr nae, arlawq, mir nuikhof maqmr jir-euq aqjeq javlar laer haeqgar bof-anr ghae ma. Bof-anr taq-awr nae tsuif nuikhof gharduq pyeufler-eu khawf heumya jeq jav, nyiq jeq smr jeq, smr jeq oeq jeq nga. Pyeufler-euq tsuif nuikhof-eu de, tiqsiq bala. Haleluya! Guiqlanq huiqnya khoerjeq tsuif nuikhof-aq, ardanq bae-eu siq-anr 3% pyeufler-eu aer-awq, 30, 10 bymr nae 3 bymr, 30%-a. Pyeufler mir-a pyeufler. Aqmeq. Tsuif nuikhof arsaq yawmuiq par yasaq mir-a. Nar teumirnae, aqyawf khof-eu aqyawf bawqtov tov taq-awr nae, tiqkhof-eu gharduq-aq 2 nan zmq-awr, bala shuif siq urler nar, tiqnan aerghaq aryamq zmq-awr nae, khoer guiqlanq heujeq gharduq taef-aer maqngeur nga lawr. Aerkhawf, kharcuiv-aq, tiqkhof gharduq tiqnan aer-awq. Khoerlof guiqlanq shar-eu nar, bala tiqsiq gharduq-aq ghanrhawq tiq maef aer-awq. Nar, tiqjaw-eu gharduq-aq, naqliq nyiq laf smr laf. Tiqnan gharduq-aq, ครึ่งชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมง. Aermirnae uqshawq paw turlar ngae, iqnan aqjeq jeq yajanr la laer, aqyawf jaw-eu aqyawf bofdov lef-awr nae, bala heusiq-anr aqjeq jeq yamr nga laer boftaq-awr nae, nar heujaw-anr aqjeq jeq yamr la laer boftaq-awr nae, nar, heujaw-aq aqjeq jeq yamr nga laer khawf boftaq-awr nae, nar heunan-aq aqjeq jeq yamr la laer khar noeqdov nya jeq lawr. Gar boftaq-awr nae, nar boftaq-euq lof-aer ya mr ma laer, laer kawv ghae ngae nuima tanq laer gar nya mrnya ma. Nar maqmr byan nya ya, maqmr byan nya-eu jeq-aq, iqnan maqmr byan-aq, nyiqshawq mr byan ma laer boftaq-awr nae, arlawq, yawqha yawqha tser mr tser mr-aer heulof-aer nan nae heulof janr ngae tiqjawr, arlawq, teumirnae bawqtov tov-eu gharduq bawqtov yatov taq-a aer sher. Teumirnae siqlar teu gar mr cawq, aqgeu ghaq nymr gawq yawdoer nga laer, Miqyaer-anr aryamq maqbif nga laer, guiqlanq maqshar nga laer, maqlaeqhmq laf nga laer, dawqtawvluf yawqjeq navluf lawnmr-anr maqsiq nya nya. Aerkhawf tsaqtsaq ni siqlar, aryamq maqbif nga laer, yawqha mr-eu myawq mr yar ngaeq-anr aryamq maqbif nga laer, Miqyaer-anr maqghoe nga laer, aer teu siqlar. Teumirnae haeq heu mae de, khoerjeq nan-anr nae Miqyaer aryamq zmq, arlawq, tov tov janr nar, artiv gorlar mae nawq. Aqmeq. Khoerjeq lawr, sanqbof dzawnymr tiqnymr-anr, khoerjeq ku yaiq tser-eu khoer tiqghaq nga laer mae, 20 khof jawrlaf-a tiqghaq nga laer mae, 3 khof jawrlaf-euq. Aqgeu ghaq-anr tser-eu jeq nya ku yaiq bigeuf gharduq. Aqdui sharnoeq ngae 20 khof jawrlaf ghaq-anr tser-eu paq. Aerkhawf 3 khof taef jawrlaf-euq khoerghaq-anr tser nga. Aqjeq mirnae laer 20 khof jawrlaf-eu khoerghaq nuima paer mawf nga. Aqjeq mirnae-a laer aernar, nawr 20 khof jawr-eu khawf jawr baebae lar ngae, khoer khof jawrpov jawrlav lav-euq taef mae. Artiv maqgor lar laer aernaeq nga. Aerkhawf 3 khof jawrlar-eu khoerghaq, ardanq bae ngae khof navmaqtser, nyiq khof tiq khof muiqdzaeq lar, smr khof tiq khof muiqdzaeq lar, nawq navmaqtser smq nav nya dzaeq-a laer aernaeq nga. Aqyawf nuima paer mawf gar lawr. Teumirnae de, jawrmyanr-eu mrmyanr-eu gar nae taef-aer maqir-a. Artiv maqgor ler nar, tsawrkhof khawvlar nae taef-aer jir gardanr tsoeq laer maqaer nya. Teumirnae aqdui aqgeu jeq mr nar lawr, daefzir lawrnaeq-awr nae yamr ngae keuv-a. Aqmeq. Teumirnae aerma ngar yawqha yawqha khawf มีความคาดหวังสูง nar, jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsaq-anr khawf คาดหวังสูง nar, haeq heu hmq mir-a. Uqshoe ngar aer-eu lof-aer nuinoeq uqdzan-aq lawr. Maqngeur nar artiv maqgor ler nya. Arghaq khawf muiq-a, arzawf khawf muiq-a, armur khawf muiq-a, armaf khawf muiq-a. De teumirnae, ok, nyiq jeq tiqjeq-anr gui ghae ma lawr. Uqshoe khoer-aq, khoerjeq deuvhaq siqtav-eu lof-aer aryamq bif-awr nae bawqtov yatov-a laer arlawq. Nyiq tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu aqjeq la laer yawduq lavbaw. Yamr-eu jeq armyav khof ghae-awr, tiq khof lafkhoer aqjeq arnav mr-awr, bala tiqsiq aqjeq yamr jir, jawrnan tiqjaw lafkhoer aqjeq yamr piq-awr, tiqnan sair tiqnan aqjeq yamr-eu nga laer byacaevni bawqtov tov taq-awr mrnar, noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq za taef-a. Bawqtov tov taq-eu byacaevni ngaeq-aer ghae nar, mr-eu ngaeq-aer awqdzaeq lar-eu mae. Tiq, nawr mirtsaq khoertav aqjeq ghae-eu laer daef-eu le. Nyiq, nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu jeq aqjox-aer mrpyeuf-eu laer le. Teu-aq arlawq, nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu aqjeq la laer yawduq lavbaw. Ngar ngaq-euq daefzir lawnmr-aq, ngaq-euq tiqzir heu-aq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yawshawr saflar-eu baoq-anr ghoe-awr, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bi gaq doe mawf mir-a. Haeq teumirnae ngar aqjox ghae nae ngar ghaqkhaer anr-eu, ngar irnuf khar anr-eu, nyaefdzir dovdov-aer ngar anr-eu pyur zmq-awr, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu zmq-awr nae haeq heu gharduq mrma laer noeqtsaev taq-euq ma. Nar nawr lawr nae aqjeq mawrmawf nya nawq-euq maqshir tiqzir teu, nawr shir peuq paq-aer ghae-eu aqjeq la? Nawq-eu gharduq shirmanr tsanr-eu aqjeq la? Ngaq-euq gharduq-aq, haeq teu yamr-eu mirnae shirmanr tsanr nga laer noeq mirnae, ngar daefmanr tsanr-eu tiq ghaq ma laer noeqtaq-eu. Shirmanr tsanr-eu tsawrhaq, shirmanr tsanr-eu jeq povmawr-eu tsawrhaq irshe, daefmanr tsanr mae. Aqmeq. Haeq khoer mae, shirmanr tsanr-eu jeq maqpov mawr-eu tsawrhaq maqdaef-eu lof-aer daefluf-aq, yawdaef maqanr ni, ghaq maqanr ni, laqkhaq caer-eu jeq maqbyan ni, nawr shirmanr tsanr-eu jeq povmawr nar, nawr yawdaef daef-eu teu miqdzaq anr-a, ghaq anr-a, laqkhaq caer-eu jeq anr-a, de, maeqhu paw yawmuiq paq-aer saqler nya paq-aer arlawq. Teumirnae nawr nawq-eu daefzir aqjeq za mawf nya laer povduq-awq. Haeq smr tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr, pyeufluf-eu sarkaq tsermr-awq. Myavnuiv tiqnuiv nae haw-euq navmaqtser, nyiq nuiv luf nae haw nar, hawmawr maqdzaeq nya-eu lof-aer durni, nymq-mr jawqlawr jawrlawr pyeufluf-eu sarkaq tsermr-eu khawf, ghawqmya dzerdzaq-anr nae tsermr nya nar muiqdzaeq-eu mae. Tiq, mrcawq-eu hawkhaeq-anr nae haw-awq. Nyiq, lafnyir paw jawr-eu deuq-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq. Smr, nymq-mr pyeufluf-eu garnae haw-awq. Oe, aqkar hawkhof laf ngae aqjox-aer mawrlar-eu jeq la laer haw-awq. De khoerjeq pyeufluf-eu sarkaq-anr heu aqjox janrpaq nga, nawq-anr aqjox hawmawr nya, dzeurlaf-eu tsawrhaq deuq aqjox mr la. Maqngeur nar maeqhu paw le ngae tiqjawr hawkhof lef ngae aqdui mr-eu heu sarjax zif ma laq laer, sarjax zif nga laq laer haw mae laq laer khawf ni-euq, tsermr-eu jeq yajav nga arlawq. Khoerjeq bawqtov tov-eu lafkhoer lawr, aqde, nawq-anr aqjox noeq nya khoerjeq lawr nuinoeq teu nuinoeq ngaeqdov lef-awq. Aerkhawf, nuinoeq khoer nuikhanr taqbi pyeuf-ir. Aqmeq. Tiqghaq navnav nuinoeq tiqnoeq teu ngaeqdov lef nar ngaq nae aer-eu lof-aer maqgeuf nar maqgeuf nga. Haeq khoer nuikhanr huiq-eu ghae-a khoer, nuikhanr geuf-eu ghae-a. Nar, nuinoeq maqbaw-eu tsawrhaq pyeuf-a khoer. Nuinoeq baw lawnmr-aq, teu noeq maqmuiq nar, yawqnoeq yawqnoeq dov naeq nya laer aer-eu beu. Ngeur mae laq? Teu ngaq nae aer-eu teu maqgeuf nar maqgeuf nga laer aernar, yawganr ghae maqnga teu, yawlaf dawrga ghae-a. Nuinoeq maqbaw-eu mirnae, nuinoeq yawqnoeq yawqmaq noeqdov nya-eu mirnae, teu noeq maqmuiq nar, haeq ngar heu noeq par noeqdov laf nya, heu noeq par noeqdov laf nya, nar ghawqmya noeq jav lar nar aqgeu hmq muiqdzaeq nga laer tsir nya nga teu. Aqmeq. Nar aerdov lef-awr nae, nawq-eu nuinoeq maqgeuf nar nuinyir taqnyir. Aqcawq nuinoeq geuf nga laer jir-eu maerjuir taqjuir. Heulof ghae nar, nuinoeq paw arner zaqnanq nga laer mawrlar. Baqmaf-anr muiqdzaeq dzaeq-eu aqjeq nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov dzaeqdzaeq lar-eu aqjeq nga laer khoer hmq-anr geuf-awq. Nuinoeq dov khawf aer sher. Nuikhanr taqbi pyeuf-ir. Nuinoeq ngaeqdov laf-awq. Ok, oeq-anr tiqkawv lof geuma tiq nyiq smr. Mawf-eu jeq maeqhu maeqnan lavbaw tsaq-awq. Myaqmyaq ni-aq, yawawq jeq, yawtaeq jeq-anr mr-eu khofghaq-eu mirnae, yawhuiq jeq mr paq-aer ghae-eu jeq maqmr-aer byaer-awr nae bijav nya-eu mae. Mr paq-aer ghae-eu jeq-euq sanqpaq maqgeuf nar, zaqkhav yageuf-eu mae. Tsawrhaq arghaq tiq ghaq-euq nuikhanr hawr-eu yawmawf-anr navmaqtser, baqmaf baqmur-euq yawmawf hawr-eu arpyanr yataq huiqdzaeq-eu mae. Aqmeq. De arghaq-anr navmaqtser armaf-anr, arghaq-anr muiq-eu navmaqtser armaf-anr muiq-eu, armur-anr muiq-eu arlawq. Mr paq-aer ghae jeq maqmr nar aer sher. Yamr-eu jeq maqmr nar, yamr-eu jeq-euq zaqkhav yapyeuf-ir-eu mae. Yamr-eu jeq mr nar, yamr-eu jeq-euq sanqpaq pyeuf mae. Teumirnae nawr yamr-eu jeq-euq sanqpaq pyeufluf ma laq, nawr dzoeqluf ma laq, nawr uvlanr luf ma laq, nawr ardeuv artiv tiv-awr nae bawqtov tov luf ma laq haeq teu, arlawq khoerjeq yamr-eu jeq-euq zaqkhav taq pyeuf-ir arlawq. Ngaq, narhaq paq-aer ghae-eu jeq narhaq-awq tiv. Aqsurghaq-anr guiqlanq pyeuf-awr gardanr tsoeqni mr-eu le. Nyir, mr-euq gharduq maeqhu maeqnan nanq-eu tsawrhaq jawr ma laq. Smr, aqdui-anr nuinoeq nuidur maeqbawq bifnya-eu Aqsurghaq nga. Oe, aqjeq aqmyan yamr jir-eu la? Pyur armyavni ya zmq-eu nga. Ngaq, gar mr-euq gar aqjox-aer aqsurghaq nae bitser mr-eu. Teumirnae, khoerjeq lawr, khar noeq khar lov-aer, khar noeq khar mav-aer mr-eu taef-aer maqngeur-eu. Arlawq, ya narhaq-eu dawq khawf jav nga arlawq. Ok, arsaq saq-eu taf-anr ur-ir ma de. Maqngeur nar kof aqsurghaq gui naeqlaf nya, kof shiq yaef ghoe tiq ghaq, saqsaqmaf jawr ma la, tiqpov tur nae gui naeqlaf bu. Kof. Maqngeur nar, ok, nawr kof gui naeqlaf mae de. Kof, tsaqtsov-euq arpyar. Tsaqtsov-euq arpyar daq-awq. Tsaqtsov nya-eu, tsaqtsov nya-eu arpyar daq-awq. Nawr noeqtmq-awr geufmawf-eu, geuf-eu jeq tsaqtsov nyani narhaq-euq dawq heudeuq-anr ya aer khof nya-euq mae. Pyeufler nya-awr mrpyeuf nya mae laq. Tser mr ngae, dardzaq dzaq nya-awr darsav sav nya mae laq. Aqmyan mr ghaq-eu laer aryamq aer nya ma laq. Tsawrhaq armyav ghaq hawr-eu pyur armyavni ya zmq-eu la. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de, tsaqtsov nya-eu arpyar daq de. Yawjeq maqjeq ngar อยากลดน้ำหนัก laer aernae taef-aer geuf nya mae laq? Maqgeuf nya. Armyav kilo, สมมุติว่า 3 กิโล laer aernae de jir mya laq? Armyav khof laer maqaer nar, 3 กิโล ภายใน 20 ปี laer mawrlar mae laq? Maqmawrlar maqsiq lar. Teumirnae aryamq jir tsaqtsaq ni tsaqtsov nya paq-aer, ok, ใน 1 ปี aernar 1 khof lafkhoer 3 กิโล jeq laer tsaqtsov nya nga lawr arpyar. Teumirnae tsaqtsov nya paq-aer, irnov-anr mae arlawq. Ok. Marjawvni jawrdov lafkhawf, aqyawf jeq yawf-aer bofdov taq-awq. Geufmawf-eu jeq, yamr-eu jeq, aryamq zmq-eu, yazmq-eu jeq, yamr-eu tsawrhaq maqbofdov laf-eu gar nuinoeq taef-aer noeqnaeq-a. Lawqtsaf ni, arnavni lawma laer aer-eu khawf, maqbofdov laf-eu gar maqsiq lar-a. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawq-anr panmaeq-eu jeq yawawq laf-aer guidov nyani maqbyov-ir paq-aer bofdov taq-awq. Aqmeq. Lawqdzaq ni zawr muiq mir-a arlawq de. Khoerteq teumirnae, haeq ngar uqshoe aer-eu khoer lawr, ngaq-euq mawrdo taef-aer maqngeur, yaerdawq khawf nymr-eu arpyar pyeuf ma. Arlawq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aer sher. Yawshawr Saflar-euq baq-anr ghoe-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, ngaq mirkhanq shif mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq-anr bi gaq doeni mrluf-eu ma. Haeq nar teu dawqtawvluf tiqdawq taef-aer pyeuf nar, aqkaqzaq guiqlanq dawq bi gaq doeni aer sher. Haeq teugar bofmyanq taq ma lawr. Aqcar paw armar paw gar ห้องประชุมใหญ่ nar, heugar pav-ir janr laer yawbae yawoer hmq jir bofmyanq taq-eu de. Nar teugar janr laer ghae-eu, arlawq, tiq ghaq paq laer tsawrmyanr maqaer, khoer pav-ir janr laer ghae khoer maqpyeuf ler nya. Laftav smr taeq tsaev-awr nae nar heugar jir bi bofmyanq laer ghae-euq lawq. Aqkaqzaq guiqlanq dawq bi gaq doeni laer yawluiv luiv-aer guidov nya paq-aer aqjeq arpyar jav-awr nae mrluf le laer de. Teumirnae nawr yawdaef daef-eu teu aqjeq gharduq daefle laer nar ngar aernaeq nya. Ngar heu ngaq nae noeqdov maqngeur. Miqyaer nae bi noeqdov nga. Teumirnae aqcawq khawf geuf yaf-awr nae ngar khawf geuf ma. Ngar geuf-eu taef maqngeur, nawr khawf bi geuf ma de. Aqmeq. Geuf ma laer nar ngar pyur maqghov de. Haleluya. Par muiq taef-a. Ok. Yaef yaef. Lavtsoeq lar-eu aqjeq jeq jav ma laer hawdov-awq. Lavtsoeq lar-eu ghawqmya jeq aqdui yawmuiq-aer sharnoeq doe-awr bawqdov dov nar, gardzawv dzawv dzaeq nya-eu mae. Lavtsoeq lar-eu khoer, lafkhoer pawnae javlar nya-eu aqjeq nga. Lafnyir pawnae javlar nya-eu aqjeq nga. Heudeuq maqkeuv lar minav-aer laeqhmq-eu nar, Keuvlar ngae teunav nav-aer maqcawq puq-ir, teunav nav-aer maqyanq lerni gardzaq shawq nya-eu mae. De khoerjeq tiqjeqpaq mr laer nar, tiqghaq nar par jawr ma laq, pov naeqlaf siq aqsur ghaq gui naeqlaf nya. Khoerjeq tiqjeqpaq mr laer ghae nar lavtsoeq lar-eu jeq jav mae de. Nar lavtsoeq lar khoer-aq lafnyir pawnae lavtsoeq hawr lafkhoer pawnae lavtsoeq-eu jeq jav nga lawr. Nar lafnyir nae lavtsoeq lar nar yawjeq maqjeq ngar aer ma lawr. Ngaq-anr ja bu ja doer-a joe laer lawr lawq. Nar ในแง่ของกฎหมาย khawf ngeur nga lawr. De lavtsoeq lar nya-eu. Nar lafkhoer pawnae lavtsoeq lar-eu nar lafkhoer paw jeq-aq, nuima maqgm khawf muiq-ar. Tiqghaq tirghaq maqtsaq maqdzoerler-eu khawf muiq-ar. Tiqghaq tirghaq cae-eu khawf ngeur haeq teu mae. Nar maqngeur nar aqyuif-anr aqyuif aryaq uqmov yawmuiq par maqjawr nya khawf muiq-ar. Teu aqjeq jeq jav la laer maqngeur nar, jawrma laer aer-eu maqjawr-eu khawf muiq-ar. Mrnya lar mae lar nar caevbyov teu mawf-or, nuima byaf laer aer ghawqshaq shaq-aer zawr ghae lar nya arlawq. Nar teumirnae yawjeq maqjeq haeq heu nar aerkhawf, Miqyaer-anr zifdan ni yajan nga lawr. Miqyaer nae mr-awq laer khaer-eu jeq-aq yazif mae. Aqmeq. Ok, ghoe tiq pov. Lavmuiq lavpar nya-eu boftov tov-awq. Boftov tov-eu-aq, maqya lavmuiq maqya lavpar-aer, ardanq bae ngae nae tovtaq jirtaq-euq boftov laer maqya. Teumirnae boftov ardzaeq-aer tovdeur taq-euq khawf, aqyawf yawf haw haw-aer lavpar-eu taq nar, lavpar nyani larghov pantaq-awq. Maqngeur nar, tiqghaq nav nuima huiq-eu mirnae, yawqha nae boftov yadov dovlaf-euq nar, maq lavpar mawf-eu khawf jawr-eu mae. Aqmeq. Ngar Vietnam mirkhanq-anr can-eu 20 khof dzaeq-ir nae 30 khof byanlar-iq nga. Nar ngar 10 khof nar janlar-eu tsawrhaq yamawr taef-a laer tov taq-euq lawq. Pyeufler nga laq? Maqpyeufler-aq. Maqpyeuf mirler nae byaerdzae-eu laq? Maqbyaerdzae-aq. 20 khof lafkhoer laer par daq par-iq. 20 khof lafkhoer pyeuflar mae-aq? Maqpyeuflar-aq. Byaerdzae lawnmr-aq, 30 khof laer par daq par-iq nga nae. Nar aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. 30 khof maqkhawf lar mirnae pyeuflar mae. Aqmeq. Haleluya. De teumirnae, haeq heu arpyar daq-eu teu lawr, khoerjeq maqcaev pov maqcaev par nya-eu laer nmr-aq maqngeur-a. Caev pov caev par nya-eu, lavpar nya-eu teu, arpyar daq khoerjeq noeqtmq lof maqpyeufler nga laer nar khawf ni-euq, de khoerjeq Miqyaer, yawjeq maqjeq ngar aer ma lawr. Tsuif nuikhof 30 40 jeq arpyar daq taq-eu teu, ngar siqnya ma. Maqpyeufler jir-aq. Aerkhawf maqpyeufler jir mae, aqjeq ghae bofanr le, bofanr taq ma. Bofanr taq-awr nae, arpyar daq-awr nae-euq tiqkhaeq taef-aer lekeuv khawf maqdaq ni, tiqgar-iq maqlekeuv navmaqtser maqgar dzaeq nga teu. Aqmeq. Nawmaf aer-eu, armur Kalizaq mur bae-eu teu, tiqkhof smq mur baedov maqngeur nar, tiqkhof nyiq mur baedov hawr-eu tiqbyan ni baedov, aqgeu hmq muiqdzaeq-a. Maqaer khof-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae nar, aerkhof lar nar tiqbyan ni baedov khoer, byan dzaeq taef-a laer noeq-eu maqngeur-a. Haeq khoer arpyar maqdaq-eu khoer mrbyan ngaq khoer. Arpyar maqdaq ni tiq mur maqmur dov-eu teu byan nga. Aerkhawf geuf nya mae-aq, yawmuiq nga laq? Maqmuiq-a. Aerkhawf ngaq mur laer daqtaq gar nyiq mur baedov nya maqgar dzaeq mya laq? Tiqbyan hawr-eu nyiq mur aer ngae aqgeu hmq muiqdzaeq nya. Nyiq mur baedov-aq maqgar dzaeq mae, arpyar daq daq-aer de, arpyar daq lof-aer maqmr pyeuf nya khawf. Ok, tser tiqghaq nav jawr ma. Nawr jav-eu jeq-anr jeqzaq mr-awq. Nawr jav-eu jeq-aq, tsawrhaq aryamq hawr-eu pyurshuir myawqganq mae. Jav-eu jeq yawdui baw-eu mirnae jeqzaq yawmuiq-aer mr-awq. Zmq-awr jeqzaq mrnya-eu mirnae jeqzaq yawmuiq-aer mr-awq. Zmq-awr jeqzaq mrnya-eu, jeqzaq mrnya-eu maqmr nya-eu-aq, aryamq hawr-eu pyurshuir heu nyiq jeq-anr jeqzaq mr-eu nav mr-eu mawrlar-euq mae. Sheuqghae nya-eu tsawrhaq poeqdui dui-eu aryamq hawr-eu pyurshuir yawmuiq-aer jeqzaq mr-awr zmqpoeq nya-eu mae. Aqmeq. ต้องบริหารความจำกัด de. Tsawrhaq khawf yawdui baw, pyurshuir jav-eu khawf yawdui baw-a arlawr. Haeqgar lafov heu tiqkawv lof gui jir ma arlawr, 11 hawr 12, 11 tiqkawv lof gui ma, tiq nyiq smr. Tsermr-awr lavtsaq paq-aer ghae-eu jeq lavtsaq-awq. Bawqtov tov-awr nae mrdanq bae-ir-euq naeq-aer, aqyawf gar aqyawf haw haw-aer bawqtov yatov tsaqgeuf-eu mae. Arnavni muiq-eu bawqtov khawf maqya lavpar, maqya lavtsaq-eu bawqtov laer-aq maqjav. Bawqtov ya lavtsaq par geuf-eu gar taqguv arlawr. 12, dovlar-euq gar hawr-eu gui-awr dzaw-awq. Ardanq bae-euq gar haw-awr nymq-mr mrdov laf-eu heu-aq, maeqhu paw mr davlef-eu gharduq dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Mrdzeur yaf-eu gar hawkhof ghae-awr, tsermr-euq jeq yur-awr, maeqhu paw mrmuiq dzaeqni bawqtov par tov-awq. Haleluya! Tiqkawv lof tur ma arlawr. Guiqlanq guihaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guihaw guiqlanq zawq mya mae. Guiqlanq guihaw tiq hmq jeq tiq hmq, guiqlanq guihaw Miqyaer guiqlanq zawq mya mae. Daefluf-eu baoq heu Miqyaer-awr, haeq gar ABS kov dzaw-eu aqyawf ghaq-anr aqyawf bawqtov bitov nya-awr nae, bawqtov tov lof-aer mr-ir-awr, mr-ir-euq jeq tsermr-awr nae, tsermr-eu jeq yur-awr nae bawqtov par tov shuiflar-awr nae, haeq heu daefzir artiv gorlar-eu dajawr heu irganr nyani leganr nyani, mir nuikhof-eu tsawqdav navmaqtser tsuif nuikhof-eu tsawqtoeq bi gordzaeq-awr, nyiq khof-eu tsawqtoeq-aq tsuif nuikhof-eu tsawqdav navmaqtser bi gordzaeq ma laer artiv gorlar nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf aqda-awr bawqtov tov nya-eu nawq-euq kuirlaf zaqkhav, nawr bawqtov tov Miqyaer pyeuf-eu lof-aer ngaq ha khawf tov nya-eu bawqtov tov nya-eu kuirlaf zaqkhav bipyeuf naeqlaf laer aqyawf ghaq-anr aqyawf aqda-awr, Yahweh Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif-awr nawq-anr hawpir naeqluf. Yahweh Miqyaer aqyawf-euq myavpyawq-anr nae nawq-euq khoertav yawshaef byanaeq-awr guiqlanq yawdzanr bifnaeq luf. Yahweh Miqyaer nawr jawr paw aqyawf-euq myavpyawq ciqpyawr lef-awr nawq-anr nuisar of-eu jeq bifnaeq luf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-awr dawq ngaeq ghae naeq-eu ma. Aqmeq. Lafkhawf taev naeq-awr Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Arlawq de tiqkhaer lar.